Ingeta. Mpungu se dieto, wutuvukase, na tuyonzamane mu luzolo lwaku. Bikana tweka bikana, mu tuma singa sa luzolo lo lwa nge mu beto na kati dia beto na beto. Ni mu diadio, tweti vana zimbote ku batata, bamama, bindende. Mbote, mbote zeno. Kwambila, tutatamane vana. Kwe bonsono beri na nitu basabuka ni makamba basisa nitu. Na kwe batiri nitu bana zo pele. Kwambila, kwambila dieno. Buluse butatu tuveni yenge kwe mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu. Yenge, yenge kende. Ninga tuna bantu, nsumukunu ka zikondolo ko. Mu mbi ya tibutungwa, ya mu tata na mama tusa bonga ya makanda. Mu mbelo ziri mu ludelakana, nzonza mayini mavanga, te mu lubundu mu kwa mwamansoni. Ni dina tuzololo sa, na tuna sa meto makungunu makutu mu nsi, mu lomba, tuka nlemvo nana mia kutulemvokela. Tufukamane. Mu belesa, kutuna kuti belesa, tata Mampungu Tulendo. Ni bu tulombele kwe mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola e nlemvo. Ngeta. Tata, undemvokela kwami ye, tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, unsilama mu lemvo. Tata, undemvokela kwami ye, tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, unsilama mu lemvo. Oh, tata, undemvokela kwami ye, tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, undemvokela kwami. Tata, undemvokela kwami ye, tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, unsilama mu lemvo. Oh, tata, nsela mu lemvo, e tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, undemvokela kwami. Tata, undemvokela kwami ye, tate, tata. Tala masumu mena ni ye, tata, unsilama mu lemvo. Ingeta, tuna kani minu vuvu nlemvo na sala nzambulu tuna lomba singa sala ya yo mu wa nkunga. Bonso lombele sika ya mbololo. Ntambwe ka yimane, lembwa ko sikilanga, ntambwe ka yimane. Bonso lombele sika ya mbololo. Ntambwe ka yimane, lembwa ko sikilanga, ntambwe ka yimane. Tata Mavumbu, twena tulukila. Ntambwe ka yimane, lembwa ko sikilanga, ntambwe ka yimane. Malemvokelo a ntoto, malemvokelo ku mazulu, mayambulu mazulu, mayambulu ma nza yi mu ndunzi kinene, tumbete bantu, pene tuna balembo na neto mfumu se dieto. Tusiri kulu ku masuka ava bobo. Mpungu se, nzena waku Malanda ma Ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kawunga ntekolo Mbembe. Mu kumi dia mina mfumu tuna kuti yokola mvimba kwa ngeye, woti ntwarisi yeto. Ni mu kusonga babaku basisiri bifulu biawu, bahondele nzila zibeleke nawu na bisalu na nkari kanso babo tata babikiri. Badieti mu ntoto etuka bakotele makumbi, balweki vava mbongi mfumu Zimba mu bungu dia samba bunene bwaku, mbamulu waku nutambula mia ngeye. Mu kwiza tambula, e tuka nzambulu momo mambi ma koko tukwayisiki. Mu kwiza tambula lwaku lulendo lwaku lusakumunu, momo ma tukekolo temuka kwenda ku mantwala, mu kekolela mvumbukulu nkulukulu e ntomono. Tata wutubanzila mbo bu tuyaka tata na mama na bindende batemo tukulumuna nitu. Banzila ti mpe tata batiri mu zinzila batama kuzidia ti mu ntoto vo kuziye ku makumbi. Banzila ti mpe tata be ku makata ku nsi za nzenza, bo babansoni kuna mbanza nzenza foko tusiri. Banzila ti ku mpe tata, babakamane kwa nzila zakaka mfumu, bazololo ko lwaka ka bakondolo, peleko bimbevo bikubakengi, bakaka bakotele ku zimfwilu. O mfumu, tolokolo diaku, mu tandu kiaki tuta ku konkotolela, tuta ku yawurila mfumu, mu kubika e fulu eki, mu banzila mpe basoka sisa, tata ndebe kaka mwa banoma. Mboko bu tuna mpe longa na longa manima meto balweke, batubakula, batukondo bakula. Bisimbi ka bisimbi, nsilu ka nsilu, biba mase. Buna bula tambula mpasi nsoni mfwilu mu dibundu dia bula mananga ngunza. Buna bula tigeni mbeka etuka mu bungu dia Kongo dia ntotela vo ndombi za zu mama wa ndombi. Nene, tata Nzala Mpandu, mama Nkengele wufuma. Ni mwanda Kongo simbika Kongo ni mwanda velela. Mfumu Kimbangu, mfumu Matsoua. Eka, mama Kimpa Vita, mama Ngunga. E buna, mu tandu ki batata Vita Kanga, bamama Kamambangala beno fwa, mama Mpolo, mama Futa, mama Mwilo Mankusu Butio Mafwa. Buna batata Nkodia Maurice, batata Mabundu Jean, batata Kinata bo babonsono, batata Nzungu, batata Kusakana Kambe. Bo kwa babonsono, batata Mbangi Mukuba kutuka kuna Kimpila. Nzingu mubwiri mu Kongo batigeni mbeka mfumu. Bani beto mu ntangu yi. Mu lulendo lwa mpeve nlangu mbawu. Ntoto, ntoto wuna miongo mabenga masangi masese. Mfumu kuna msimu mpemba. Kuna mpemba vo kubisi mbanza tukoko te tulombe luwabalo. Mpeve mpungu ya bungunza yitunga mbongi tuna talomba. Busa busanga ti basuka maka mazima mpumbu ti kasungama. Wutubanzila mu bisi bu tata mito tasa. Mu mbila zina tasa ku nge nkwami tuna tata mfumu. Ka tusandi busa busa. Dina tuna lomba luzolo ngeni, ndemvo kwa sikila mu beto. Malomba tata, malomba mama, nga sasula nzinga masukina ku nsekeni za ntima tata belo tambula. Bika ku bendongo bempeve, tulombele mulunga mu mvita za makanda. Za bitini ka bitini tata, nge tutele buna kusinga so wanga mvulu mvulu sieto, ingeta. Ngeta. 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 E nkasukulu. Etia. Tukunzili. Tutondele. Tubakiri mbuka musakala batata na mama. Tunga bidunga ntoto tseka mbedi tata. Mfumu beto watakula bansana. Bidunga bidunga ntoto tseka mbedi tata. Mfumu beto watakula bansana. Butala butala busungamana kamini mie tata. Mfumu beto watakula bansana. Butala butala busungamana kamini mie tata. Mfumu beto watakula bansana. E mu lusambo tweke, mu lusambo. E mu lusambo tweke, mu lusambo. Bakulu beto mu lusambo, bana mu lusambo. E mu lusambo tweke, mu lusambo. Mpemba mu lusambo, beto mu lusambo. E mu lusambo tweke, mu lusambo. Beto mu lusambo, bala mu lusambo. E mu lusambo tweke, mu lusambo. Beto mu lusambo, beto mu lusambo. E mu lusambo tweke, mu lusambo. Sambi. Mu dina kwani tata Milandu, Mialu mwamu, baba nasi. Musi Kawunga mwana Ngandu, tekulu Kawunga. Mbangi, nsweki peleto, muyimbisi ya zimbala munda timba. Mu kimbangi tia 12. Tata Mampungu Tulendo. Nge wutuvwiri tata. Tini lumbu tia bitatu tia tusia nkaka nkaka zeto tia babele hana buzitu. Mu bwa bo ena nsu. Tata, dia ntete ni matondo tuta ma vutula ha ntadisi aku. Mu bungu ti bubu tuta ma zonza tata, bakaka beko memena ka mu telama kwaku kata ma lenda. Ka beto tubakiri mpena ya telama na zonza na mwela wa tiri neto tata, dina tutêle ti matondo mamingi. Mfumu, miamingi na miamingi mikangamane ha kati ka beto. Bubu tuta ma zonza tata, nge watutulila mbangi, yita ma kututala ha bu batusiri ya batêle nkumbu 14. Tata, watê bubu tilembolo mu 14, kena kwa na kasalu ha ntoto. Wena kwa muntu wo batêle tienda kwa ku kumbungu. Tata, ni tino ta ma lomba ngolo kwe nge. Watubakisa kwe nge tata Mampungu tutungi ku lendo. Watubakisa, wazabala tutula mu kati dia ndunzi zeto tata. Era yalangana ku mitoto miamia kulunga ti bantu banunga, e bavuka. Mu bungu ti tala, diambu dio tamana dia bongela kwa mu nsaka tata Mampungu. Lendo, katutula kwa na kawuma. Twena bangunza ye, babingi bata ma taki ngunza. Kaka nge bu wena ngunza, ngana ye sikiriri. Nti ta ma sikirila tata bu wena ngunza. Têle ku, nge watukulumuna mbangi yeto. Nsayi yayingi ye neto, ku bungu ti mbangi yo, ni yo yitutusa wu. Tamana ya zitisa. Tamana bangu. Bakisa mu beto beni mpasi kwa. Miamingi na miamingi. Ye neto mi tukwama kwe banzi kwa. Na mu buzoba. Mu bungu ti beto bantu, wo ta banzila mu buzoba ka ngolo zingi wo ta banzila mu mayela. Amvu, ndemvu. Bikambe mpasi ya, miamingi na miamingi. Dina, batiri mu nzila, bene ti bali mu lubaka, twena mu bana beto bintwari ya tata wa bisi. Ntambe mbatu ku lusambu, tima nsuka, nga bele, ya ba mu ngolo za nge. Dina tulombele, kwele mvuku, tukiri mvuku na mvu na mvu, ingeta, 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 e nkasukulu, ingeta. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. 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 Eba beto tulomba balongo beno mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Eba beto tulomba mu mpeve beno mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Mbo tuyawula, Mfumu mbo watekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Mbo tuyawule, Mfumu mbo watekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Mbo tulombe, Mfumu, mbo tulomba, Mfumu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Mbo tulombe, Mfumu, mbo tulomba, Mfumu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Ntete na kutusonga kwami, tombolo mukulu. Musi Mbembe mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mutekolo. Tata Mampungu Tulendo, tukutondele, tukusikidi, bungu tata ndo kutukebele, tuka muna nsuka, ntangu mbata, bwabu malengola, tuzibunda da tuka ya yimbo. Ni tina tata Mampungu Tulendo, bonso ko bakulu beto banunga kwawu kuna simu mpemba. Lumbu eti tata, iti bakamba lukundu lwa bawu. Kansi tata Mampungu Tulendo, beto tukwizila mawono, tulenzi zindami za malu tukaza bakulu beto. Tata, lulendo lwa nge lwasikila ngolo za nge zayala. Bonso wutewolo ti mbandu mpeve, mpeve tata ya nswa, tata yisala tuka ha kati na balongo bawu. Watiata tuka makani ma ntantu nsi, makana vanga ntangu zazonsoni. Tata nge kulemana ka diaku ko. Bonso bwa yitufirisila ntwari se tutama kutukamba. Tumina mina tama songa mvimukulu luzola bantu kata bantu. Mpemba bulembo bwa ntima tumama na luzabu ngangu. Tata katutekela ndi katulandila ndi kabwele mu lubele. Tata. Makela mu longo, misiku mu longo, manyongo mu longo. Tata, nzengolo za 14, Tata, manima mu kanda kuna. Ni tina tulombele, Tata Mampungu Tulendo. Ngolo za nge, Tata, tulombele. Ngolo za nge, Tata, tulombele, Tata. Bika batusikamasa, bungu ti, Tata, twena baku, Tata. Mamingi na mamingi makabakanaka mu ndunzi zeto. Ka bonso wutewolo ti, ya mbandu yayi, ni mpeve yitekela ku mantwala, boko tinsuni boko landa. A Mpungu Tulendo. Tata, tukongo tatuka kwa bisimbi bia tembo, tanda tia bebe bikumokela. Bisimbi bia nlangwa la tula zulu lemba bi, bawu kalweka bebe nsona mama ntoto kasika. Mpungu se dieto nge wena mu mazulu, lokela ti Tata mbatukulu ma nsuka ni kwa katusungile. Monso mayokela, bika mabela mu lutumu lwa nge Tata mu lutumu. Mole matatu tulombele tusiri nsuka ngeta. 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 Tabalombeleno mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. Tabalombeleno mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. Tabakonkoteleno mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. Bakolo beto mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. Beba beto mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. Banunga kukwemba mwezo bakwiza. Balulelo mwezo bakwiza, mu yala Kongo. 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 Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bakolo beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beba beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Balunga ku mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Balolongo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Balolongo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beba beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. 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 Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Tukwamane. Ngeta. Bakiri mboka muzakana utakiri. Dibundu dia balongo. Ti! Tiya! Ti! Tiya! Tukwamane. Ngeta. Matondo mamingi, takwamaka nungura kubama. Twasikamakeno mpe nguria sikama. Mpungu tata Seleto ni bo kazelele. Tala meza bonga fusubula kuna mbonga matu, nzibori, ndio ndio shida. Bona bifu kuna tala meza kufusubula meza. Tata na mama, ntsina ndemvo diaka. E kanga ti kutule sekeleke nsangu zibakamane ko zidelakane songa yuti. Peleko babo mpeve bakalwengese mambu matariri kintwari. Mpamba ko tuyulaka nsangu, mu bungu dia nti, bantu beko babalwengesaka. Ndozi zeko tutambulaka, ntangu zakaka zibaka za beto beni ko. Muntu weko bele lombaka peleko ta kwe diriri diambu. Ka mpeve, lendi kwila songela kwe nge. Ni ndozi kwa tambuli kanso ndwengosolo zena. Mvutu ya muntu yena. Wuta bangula nsangu zo zimweni. Yandi we muna bungu muna ze tia wo ni meno wuna. Wo ni samu na bele dirilaka biziganina mvutu. Peleko, bu dukiri mu nge, bu kasiri wawa. Bu kele kavutulu kwenda, ni kwe bwabana diambu, nsangu ni zozo ziba tutelele, ndozi ya bakamene, ni zisi zi bwabana zo meno. Buna muntu po kana mayela. Nsangu, kutaka ti, kutasaka nsangu mu mbazi, wo kutatala ti wu musamu wa kintwari wena. Wa kintwari ni bwe. Mu kati dia dibundu tubeleke, kama diambu meko mamonekene, peleko masongele ko, mpi ndombi ko basongele peleko kati bwe ko. Tubele sambilaka, ka mu nsi eti ya Kongo peleko ka ntia nsi yo misamu emi, mio mele ni ta yuti batele, mio mbo ta yuti kani. Mio miakaka wataka ti mia nsi, bo le bavulu metela ka yuti. Ngwilu, ngwilu, tole bele mu mpila, mpila mpe tole bele. Beto na beno ka tole lembo bana mabanza mabi peleko ka nsi wa ko. Ka nge busiri baka nsangu zo, kuwiri ko, a beto bu tasambili, mpeve diambu dieko kasongene katele. Yandi wuna kabakiri kavutula nata ntama na, beno kota mu mangandi. Ndinga mpe kavutula dinga. Nsangu zabaka, kilumbu zasongaka, ha yuti, zabaka ngenga. E zozo neti mpe, nsangu zozo ti ngandi bakusongele mavanga mandi ma mabi, kwiza na dukisila zo mpe, ha yuti. Bo tatala tia, nkumbu ti ngandi batoleleke ka, mu mpila yo kamonekene ka bubo tiaka wubeleke, kutandi wo, ha yuti, tela wo ha ndeko. Mu bungu dia nti ha ndeko, ngati bazaba ka bo balendi kumubakisila, peleko kumusungikila. Nge wamona wasweka, ka beta kumubakisa. Ngati tifu tiotio kakula baketi kumu kakulaka, nge swekele nge tinini. Ka batinaka musamu ko. Nge mpangi'aku kana bata mukana, toba ko mutwa kuna. Nge bakiri nsangu zo. E na mana wataka ngati nta bakiri kwani mama nge dzuni bele ku mutwa kuna ko. Nge bakamana bonko ba nge nsayi yo kene. Ambe tala kudukisa ko. Tienda tela bo batazolo ko ku mutwa. Ka luna la ku mutwa. Tienda kwa basima. Tala kulenda kwa basima. Tienda watela yandi beni ngati kabaka mayela. Mandi tala yoka kayoka, tala swama kaswama, tala kabuka, tala nipi, kwama kakwama. Ka nge kutiri kwaku, mbi yi bayirikiri mpangi'aku, yi bazongele mpangi'aku, nge kutiri kwaku. Mbi yina mpe yi turiri, nge mpe démarrer naku. Mukulu yalo mutieno ko wena. La non-assistance de personne en danger. Mutamu. Mambu babakilaka wo. Wo me ka mita kuntala ko mesa mia bawu. Kamana timuka nge mpe ko bele mbangi bele. Tala bole ko kota, kota. Bubote kwa nge mpe wata mwa diambu. Wasonga buna bulendele, eh? Tala lenda kabakasa mbi yo matondo. Kulenda ko bu kabakasa mwana ntulukulu kutiki kabu, bele ka. Ka beto na beno bo tuvulusaka. Aka mita kuntala ko. Mesa mia yandi. Ka bubote ako. Ambo tala nge mibwiri lumbu. Bo ku ngwala kutiri kwani. Nge nsamu yi kubaka. Buna, ntangu zakaka tukono yinduri ko titiri tio ambo tala bialu bo, ambo tala ni me bo ngana bo. Kani ngana bunsimu bulendi kukala, eh? Te tiaka ni ngwala ni bakisi. Tiangu tulombaka tasaka nsangu mu mbazi. Beni ba ndozi, beni ba mpeve yizonzele, beni baka mpe diambu disiri mona, eh? Ni lubula mpe bakaka. Nzo ko batata na mama ni mubele mete. Nsangu tuna, ka zena ko ko mpe ni pusa tukwe pusa. Munga wubani tia me nsangu zi bena ni ka mbakiri ka za ntangu ya ni dukisa zo ko. Wa butieleka, Bwabu meno mu nzo dio kata kuntela, ka beno mpe mu nzo ka luba. Meno mpe nzeka mu nzo ya me, ya batumbi. Nsinsa kwa ti. Ka wena ko ti bu nzeka mu nzo mumu, eka bo mpoka zazansoni me nze nazo. Bunzonzi, bunzonzi kwa, eh? Ngeta. Mpeve, matunga tunga muntu ni muntu kazonzela, kwa kula kwa fioti. Wena mparata na lombo na mparata. Na mpeve nge mpasi bakula kwa bakula samu, mbasi, wo tambula tambula kala, kariri. Kuna kota yandi bu ke kuna nsansa munene kumutela. Ambo ngati wo ke tidukisa meno nke tivukila kela nta wakela. Nge wuta mona tizebi kwa kanso mu ntangu moka nta vutu zaba ko. Mamba laka meka nani, mpazi nani. Ka nge mweni kwa tizebi ko. Nta ku ngombe sa ko. Songa wo kwa tala bakiri. Matondo mami. Eka wawurikila mpe nsangu, mvuri mpe yokele kwandi. Lumbu ti tia mpika, ha mbongi twena, ha mbongi twiziri. Tinono tinete lumbu ti mbongi ni nti. Boko tunakisa mpe minda, mama Mbemba Mankesi, kanakisa minda, mbambukila bayanzi. Ha mbongi twena. Ka ntete landa bitini bia mbongi, nzololo kulutonda, ntonda za makumbu, mambundu, matonda mamingi kwa batata na kwa bamama, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Mu mio mia ntalu miluyirikiri ha kati diani. Kwe bo basariri luzolo, mu mbambukulu moyo, mbutukulu ani, malanda. Bantu beko balamburi moko. Nangu ni geni ngati lumbu tia mbutukulu tia toma. Bantu beko babembele kanso babo wele ku zandu, yekele moko mandi ku tiya, basiri bonso bakama mu Mputu contribuer mu anniversaire ya meno, mu mbutukulu wa meno, diaka. Nguria tonda, tata mukulu tonda, batiomboka mosi na bema le, hein? Na bo kwa basi baneti wo mu lusambulu. Kabakira mpata ko, kabakira kati ko ka, neti siri lusambulu. Buna mpa bunene. Bungu mene ni baka nkama yi kungana tingani ka sambu yandi wune siri tio. Sambu tio kasiri yandi mene tio mbakiri bweso wane. Ka wamana kunyongena, wamana kumfwemena, kunkengi nzila zeka mvita. Buna, bo bazolo kwa muntu, ku ntima bamuzololo. A mene ni waya mu kubakisa. Nkama yita kutomana, mene kabuzuka nita kabuzuka. Ah, tala yibena ngani mugeni ka tata, bu ka nkama mwana tuba, kabuka sako. Bo nta kabuzuka meno. Pamuka wo wena yo kuna, wakana manzangu wuzia kubana. Mu kabuzuka ko nkabuzukiri meno. Ka mene ni bana yo kwa. Nagana nkama meno. Nge bu ta mona nzila ta kunkanga. Bungu yena ko na waku ngana yo ko, me nsa na vukila yandi buna. Nzila ta kunkanga. Ka me tala nguria nkwama nu nzena. Nge bu ta banza kanga ta kanga to nguria zibula ta tomo zibula. Buna, ni hawu ko, ni matondo, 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 diaka ntumulu vutula. Matondo mamingi, mbangi za tuku, mbangi za mazulu, tata kavutukiri ka babingi, eh? Ngeta. Matondo mamingi. Muna muntu, muntu kulu mutanti na bu tufwana bakasa buna mpe bosingane. Bosingane. Boko bu tutele ti mbongi. Mbongi ni nti? Mbongi ni mbuka yi kwizi yonzamanga bantu, yi bakwizi kabasanaka mayela. Kabasana kwa mayela, songasana kwa mabanza. Mayela bakwizi kabasanaka, mabanza bakwizi songasanaka. Songasana kwa mabanza, wakaka lendi dia tiyuvu, siri poser question. Wo wena luzabu, vutuli tiyuvu tiotio, siri répondre mu question yoyo. Ni zaba bakwe zabi, mio ke lembolo bakula ka bizi mia bakula. Kabasana kwa mabanza, peleko yikasana kwa mayela. Mayela bakuyikasanaka. Bunzonzi buta ba mu mbazi, meno mbanguriri buna, bunzabiri buna wila kwa tata, kwa mama, kansi kwa ma buna longokela. Yandi wuna mpe banguri kansi babo, babo, babo. Ni delakasa tukwe delakasa. Malanda wuma kayizi tula. Muntu mumosi kwa wubaka. Muntu yandi kaka kwa baka. Bamana bâ bantu bole, vukana kwa bizi vukana, muntu mumosi kwa wubâ. Bu wutweka mona muntu, muntu yandi kaka kwandi we. Ni basa kwa ti dika kata kudika. Yandi beri kati dia kata vutu lenda ko binama bifwiri. Dika kata kudika. Nge mu bu dia bidia bi tabi wazibula munwa. Tala kuzibula munwa ko yandi kalenda ko mu kutula bidia mu munwa. Kâ nge mu zibula munwa, wisana lutoko wisana. Nge na me ka tuwisanaka. Moko maku mpe mvindu mena. Moko meta kutela na zibula no kundika bidia. Mbo buba. Peleko bidia bia kunatini miaka ntanu bia zolo ko. Kani mwana kwa wo. Bu mudika tala bidia kata ba zolo kenga munani pu pu ke kasaka. Bungu luta wawana ko, ka luta wisana ko. Ka tala tumolo wisana, ni latuna keka latunaka. Bu bikwa nianu ka kabusuka wo bivutu tula biakaka, bungu biwiri. Bungu ni wawana. Muntu mumosi kwa wubâka. Bu tuta kwiza ka mbongi. Me nziziri buna bu nzenena. Yandi mpe wiziri buna bu kenena. Muntu wiziri buna bu kenena. Mboko tima tieka kutuvuka ni ti. Ni mabanza mo matutêle mbila. Beto babansoni. Bu twizire ha mbongi. Muntu na muntu nti bimutêle mbila. Ti bisiri ti katula haha. Ni mu kwisonga mie nandi kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo. Muna muntu muntu diambu di muturisi ha wuha. Nkumbu ya tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tala ti matini mabele nandi salu, nga kiziri ha haku. Tala ti nkari bele nandi salu, nga kiziri ha haku. Tala ti salu ti kabakila mfuta, nga kiziri ha haku. Ka musamu kiziri ha haku, na wutwiziri ha haku. Twita bwabana na lulendo lwa tata na mpeve. Tuwisane, eh? Ngeta. Mboko, musamu wutuvukase beto babansoni, bu tubeni walendela mu nata mu kintwari. Tabi, kasarila ngolo, muna muntu muntu, katula mabanza mana malele kututwarisa beto babansoni kintwari. Tuta wisana? Ngeta. Bobu luta mona luzingu lwamingi mena nandi. Kintwari ni nti, mbongi ni nti, lukolo bata kutuhana, lemba bata kutusonga. Kwe, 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 kwe. Ntia samu ta sa bo, ambo ka bwisi buyiriri. Me tifulu tia me ti nisekela kaka nzeke. Mbo ka yandi kaka tifulu tiandi katurire ti hana ko. Mbo ni bo beka sa. Zonza bata zonza, mbo ka ni bu nzeka sa ka me. Ti ndala lo ni lobele tiota kaka ni siri ha wo ko. Mbo ka ni bu nzeka sa. Aka dinga kwa mbo ka yakaka. Me ka nturi kaka. Aka ka me mpe kutula ko. Ni zonza bata zonza. Mu wawana bata wawana. Ngeta. Bamana wawana nta kuta kwa bakuta. Bu beti ka batumule tutomo wawana ko. Ni kawula ka bakwe kawula. Ni zingula bata kwe zingula. Yo ni mbongi, eh. Luwawana mana baba kutiri. Mu mpila wu ni mbongi mpe bata yirika. Yo ni bibulu. Mboko mu beto bantu. Tufwanikisa ke nkuni kio. Muna lukuni lukuni. Tubonge tufwanikisa ni muna muntu muntu. Bu zivukane wabo, tiya ni lema tuta lema. Bu zigambane wabo, tiya tufwiri. Lukuni lukuni. Ka mana ta kwa ti nabonga lukuni lukuni ya bana. Ba, nabonga nkuta nkuni ye wuwu, napeza. Nabonga lukuni lwa lunene lu mpe napeza. Baba démarrer mosi. Nkuta mie mivukane, nkuni mie mivukane, siri yo kwedi. Mboko za kamba siri, wuta peza kuku 10 kilos. Zo zazingi, wuta peza lumosi mpe 10 kilos. Parce que yo kwa 10 kilos, wulenge nata zingi zingi, lumosi kwa nzeka nata ni kwe yetela. Eh? Bo busingana? Kayisila mbunda. Lukuni lwa lumosi muna misalu mbo buba. Ka bu vuka sezo nguria namazi, namazi kerele mpe mbawu. Bungu miamingi tukwe yaya seke mu luzingu. Biabingi bikwe kutukabakaneke mu luzingu. Nsamu bo ta wa natina nge dingiri wa natina mayela ma nge, peleko mabanza ma nge ka wusila wuna ko. Batele ti nkutakanu ya milembo yisikaka ngoma, mboko muningu waka singana. Nge ti kani, me mulembo mosi kwani sikila ngoma. Eke yitule muningu, muningu wutule. Ni mbongi yo, yi bakututele ti mabanza tunataka ha mbongi. Luzabu tunataka ha mbongi. Ngati bo balembolo zaba, bazaba. Balongokela wo na balubukila wo. Ngati bo balembolo babakula, babakula. Ha mbongi, mwana wukulaka mbongi nubaka na mayela. Bungu ha mbongi miamingi miyokaka wo. Bayavwanzi mpe wo kwa mpe babaka. Bakwete mpota wo kwa mpe babaka. Bisalu kia mpe bakwe sariri kubwa. Benda bunsungu mpe wo babaka. Ni bawu balubulaka bantu. Buna beto bu twiziri ha wuka, ni mu kuyikasana mayela. Ka mabanza meto mende nzila mosi. Yikasana kwa mayela bo kubaka, meno nde ni lembo zibula munwa, mu dukisa mbembo. Ka wu nketi dukisaka meno, tata Milandu dukisi wo. Me bu nta wa banza kwa, tata Milandu bakiri wo dukisi wo. Mboko mama tingandi kuna muntu aninga me mpe ni bo mbele wa mwinaka, ko ni sambila. Luwawanu, lusambulu luwawanu mbongi, c'est l'harmonie. Luwawanu lwamana kondo kabu. Buna, bamana bonga nkuni zi za yuma, na za tiri za nkunzu. Luvuka seza kwa wuwo, tiya mbo tunama kwa. Ka ti bifuna biabingi. Ka mwisi wamana bâ ko bena mu luvutu bâ mu tizoni. Nkatu. Ka tala nkuni zazansoni za yuma na yuma kwa zena. Nsisi bakatireno, kiesi ke bana nsayi kulu, baka mwisi ka wubâ wa wingi ko, tala nkuni za yuma na yuma. Ni hana batêle bu ti bayaka bunzonzi, ku musampa batu. Ku musampa luzebi ka bwe, ku musampa ni ko ko tendelaka malavu ma nsamba mbulu. Bu katukiri kwandi ku musampa, siri nwa mbulu andi kuna. Patakane kwandi. Beno, beno, ha mbongi ta yingana direction samba bunsungu ke kata kwiza. Ata misamu ke kanata. Wakati lukuni lwa nkunzu lunatina mwisi. Peleko na binene, biri yokesa wa ntamana. Binene biri yokesa. Babingi bebo mu mbongi, bakwizaka mbongi. Wuta zonzela mbongi ni baya kanda, ni baya kimpeve, eh? Ngeta. Bungu bu babingi, ka bevula sala basimba ko za tsikiri mbongi. Mbongi tuke mbongi bimoko, tuke mokasanaka mu kinlongo. Kani bu tuta tê bu ti, batata, bamama. Ni bu ntamba kwe zonze bu kali bana ti nsaka zena. Kuni dubula kwakwansoni. Bu Bibila, bantu batsoneka. Mimi kwe teke bantu babonga bavukasa meni batsoneka. Mimi mpe ta kwe zonzi mi, mimi mpe ni buku, na Bibila diadiansoni tala ti mu nzila mena. Nkuni zena mwisi, ze nkunzu zinataka mwisi, na nkuni zinataka binenia. Binenia bu biduka bu lumwangane ko bu naka hama bimana kulu hama. Ni ba nga mfuri za zi bi, zi bata nata ha mbongi. Mboko bu zebi ti lukuni lolo. Binenia lwena. Nge nti wakala sa. Balula wakalwa. Balula ko kutokola tia kutu balula kwa kaka. Ngati binenia bio bia bandakana ko. Eka mi batari. Beka ku makanga. Tata, mama, bu kwenda hata bunzenza, Bu kwe kota kanda bunzenza, bubu kanda dia tukwe kotaka. Ngwe kwe kwela na kanda hana, wele kota mu kanda. Wubâ bakala, bakutêle ti mukwesi. Wubâ mukento, bakutêle mukama. Wele kota muna kanda muna. Tazaba ti wele kota muna kanda muna. Ni mitieno na misamu mina kanda muna nge weka landa. Ko kutukiri nge tala misamu miomio, mpila ku beno ku kanda dia beno Baluba ka luna. Nge kwa ti, a ninga nsile tieno mulemvo ngande nda zonza e zonzesi. Aka musamu luta zingula luta yirika, mu kanda dia beto, e bu bayirikilanga wo. Nge mayela, nge mabanza kwa songela. Lutwika ninga bo mpe bwa bubote tayele tieno. Bamana singana, bonga ba, bonga ba. Bamana tâ ti kani. Beto mbuta ni bo tusisa ni bu tukwe diatiriki. Tala dia meso. Nge tia kanga nitu. Buna basila ba nge ni buna vivirila, tukudadila kwa buna. Mboko bu kala mu kati dia nzo aku, bwa zaba ka bwe, kâ nge hana kusandi tunanana. Lusa kwa tuluzabu na kusa tunana boka bwa bubi. Bungu mabanza mama tana tange kama tabâ mu luwawanu ko na bawu. Luwawanu ni harmonie, eh? Ka bita bâ mu luwawanu ko na bawu, ka busingana ko. Nge tia kanga nitu. Bakwenda, bakwenda, bakwe botana. Eka mpe ko ngani mpemba ni beleke nandi. Bavutu kuyudinga. Nsunga wukuba sungikiri. Mfonka ni bo yibela. Bulemvo mutima ni bo bubela. Bantu beko, bu luta bebu, mbo kakutêla misamu. Kâ misamu mi kakutêla, mi mi kata banza kwa yandi. Bungu yandi, lukuni kwandi lwena lwe na binienia. Yandi lukuni kwandi lwena lwe na nkunzu. Mais nge lukuni kwaku lwa yuma wena. We vutu landa yandi wena mwisi, peleko wena binienia. Nge keti tomo lemesa tiya twaku ntamana. Lufwanakane. Bo batêle barula lukuni lo, nge bu kasa, a ngwala. Ambo ka ninga me mpe tia bitezo. Mwana ti bu tula mbongi gawa. Wiziri wa nzenza mbongi. Wizi mona bantu, bata ma sarila nsalu zi lembolo delakana. Nzo zi lembolo delakana. Nge tuka ti muyula, tata ntile ti nlemvo. Mama ntile ti nlemvo. Meno nzenza kwa nzie haha. Mio mita kuntêla ngani mio basarilaka mbongi ha, mio mpe ni mio mfweti landa mu sarila, tia ta me kuntêla, nge mu karisila tiyuvu tio. Mvutulu karila, tumunu kerila ka makutu. Nzele kata dia bunzenza. Nzele kanda dia bunzenza. Kâ misamu bata yirika ha wo. Misamu mita ma yôka wo me mpe mwini. Peleko, bo batekele wo ka mumosi kabole bakuntêle mbila peleko bizakala meno. Nge ni ko kuziri. Tala kaka samu yôka kaka. Tala kuma ka buna. Tala tingana, tala tingana. Me mpe ngana ni mio nti mbe nzeka longoka na sarilaka. Nge tiyuvu ni tio mu dia. Tia ta me kutêla nga tina tomo zaba. Ka vutu karila ko. Allez, mu sungika. Bungu yandi, peleko mu yurire bu. E ka bo mbongi, a mbongi miamiansoni mio ka bazonza mio ka basarilaka. Ka na misamu miakaka ngana mi nita bantu. Nsayi ko wantêla kwani e. Mutêla kani bwawu bo. Amu kwe barila ka sema nga mambi ka mpasi aku. Eh? Me ta landa. Bungu, mabundu mwangana mata mwangana. Bunsungu kondo bakata kondo. Bungu dia bantu bena bumperela. Bumperela. Ni bakwenda tiki nsangu, ka vula vula zazi bi. Ka tala muntu wo kubweni bonso bu tweka beto nani kumira mina. Ah, tata ka wiziri, mama ka wiziri. E haha kumira mina, ha? Die haha. Mvulukululu zola bantu, kata bantu. Ka nzebi ko tala babingi basaka bo. Tala bwa tusaka matondo mamingi. Ka tala nkombo kwa tudinga mu dibundu, tusanga, tusongelaka ku bantu bata kwiza. Tiari tiatingi. Bungu bwabu bu tuta tâ ti nza yitwarisu kwa ntantu. Bwabu nza yatwarisu kwa lulendo lwa mpeve ya makedika. Ambo ka tala ka tusimbirira makedika ko, Bo tunungisina nsilu za tata Mampungu. Makedika bo babakula mo na balanda basalaka mo, ni bo bayokelaka masumu. Mbi ni bo bayokelaka yo. Ngati muntu wuna diambu di kavutu sa mu mbazi. Tiyuvu peleko di kayika. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ngeta. Na kati ya mateya ya lelo, oyo Mfumu Malanda auti komaniola biso awa, na ebandeli nde balobeli biso ntina ya mbongi. Mbongi ni esika oyo bato bazosangana mpo na kozwa mayele, mpo na kosalisana, mpo na kosolola makambo ya malamu oyo ekoki komema biso liboso, mpo na kotika ya mabe, koyeba kobundisa bizaleli ya mabe. Mais kasi biso bato na mbongi, esengeli, mpo na mbongi ezala, esengeli bosangani ezala, bolingo ezala. Ni wana biso bato na mbongi, bazwi biso na elembo ya bakoni. Koni wana, tozwa ndakisa lokola koni moko ni moto moko. Bakoni esangani ebele, ni biso bato tosangani, tosali bolingo, moto ekomi mpe makasi. Kasi yo moko okoki kosala mbongi te. Yo moko, koni moko ekoki kopelisa moto ya makasi te. Ata que oza monene, koni wana eza monene, mais soki bopelisi yango, ekopesa moto to ekopela te ndenge bakoni ebele esangani ndenge wana. Mais na kati ya moto wana mpe, bokomona te ezalaka na bakoni mosusu ya mai, oyo eza na mai ya kopola. Koni wana mpenza, soki ekoki kosangana na bakoni oyo esi eyomi, yango ebimisa kaka molinga ebele. Koni wana elakisi nini? Elakisi ni bato oyo mpenza bayakaka na makambo ya mabe, na bizaleli ya mabe esika bato basangani. Ezala na kati ya lingomba, ezala na kati ya bafamille na biso, kaka bisika oyo bato basangani. Ezalaka mpe na bakoni oyo mpenza okomona bakoni wana eza na bafourmi na kati oyo mpenza ekoki komata mpe na bato mpe ekoswa bato mino. Eza mpe lokola kaka ni bato oyo bayakaka mpe na bizaleli ya mabe. Mais kasi na mbongi bato wana bazwelaka bango mayele. Ni wana Mfumu apesi lisusu ndakisa ndenge biso bato lelo, ozala mobali, ozala mwasi, oke kobala na famille ya bato. Okoti na famille wana, esengeli yo mpe oyeba makambo oyo bango basalelaka na famille wana. Ya malamu, osalela yango to ondima yango. Oyo okomona ya mabe, soki yo oyebi mpenza bolamu ya likambo wana, okoki mpe kopesa makanisi na yo. Soki basaleli yango to bazwi yango, matondo. Bazwi te, basaleli mpe te, yo mpe otali kaka na miso. Kasi mokolo oyo bakoya kosenga yo makanisi, ni wana okobimisa makanisi na yo. Bambuta banengwa, biso awa okomona yo oyi mopaya. Moninga asambelaka wana liboso, ayambi yo. Koyamba oyo azoyamba yo, mpo na kokimisa yo, akobanda kolobela yo kaka mabe ya lingomba wana, to mabe ya esika wana. Mais yo mpe moto oyo bazolobela mabe wana, zala mpe na mayele, okoki mpe kotuna ye motuna. Ah, makambo oyo yo ozoyebisa nga, est-ce que eza kaka makambo oyo bateyaka awa, to basalelaka awa, to ya mosusu mpe ya malamu mpe eza? Soki ya malamu eza, yebisa nga ya malamu, to pesa nga mateya ya malamu, olobela nga kaka mabe ya lingomba to mabe ya esika wana. Wana okomona ke moto wana soki alingaka amema yo na banzela ya mabe, soki azalaki koni ya mai, soni ekozwa ye, akolobela yo so mabe wana te. Bambuta banengwa, ni wana balobi na biso te esengeli tozala bakoni ya koyoma mpo na topelisa moto malamu. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Tata na mama Tshilomele. E kambe ni mo kwa mubele mu mbongi. Batele ti mbo ka mbongi, ni yo yibele sansaka, ye yisansaka na tilumbu tia lutama zonza. Bambuta za bantu mala bamwini. Bwe bamonene mala, lumbu ti ngele na lembo vutu bâ na muntu kusansa. Bu kwiza wo mbongi wo, ni wo sansukila. Tabongeno kwa tifwani-fwani bala beka tamona bata kwe yima mu balabala. Bakaka ka bena na faute ko, c'est vrai, babingi bena ti mpe ya kabâ ya bote kwa mi wele mu balabala. Mais bakaka na mona tata na mama mpe kasiri ako, bu kasaka tama vutu bazaba ko. Weka ni mwendo buna. Tina bambuta za bantu ni tina bamonana. Mwana nsana kabâ wo mbongi wo, ngati kavuka, e bo bwe wo mbongi wo, bu bata kwe ku kipi zimbakane ke meka na sala na tata na mama ko. E ti kwa kwizi kula kwaku. Vraiment nge mpe weka na mayela mpe weka mpe na mama butiri. Ni pusa lukwe pusi. Ti bisiri bo ni mbongi kwe ni mayela. Ole wabâ mu balabala, wendi mwendo buna. Mio miamiansoni, bambuta za bantu beri mona. Tata na mama ntibe nonde. Bonso mo kwa mwele tata Milandu. Bambuta za bantu babela ha dimbu tia luzabu. Bu batadidi, bu basungamane, batêle ntiti, tabi ni mbongi tutunga. Bungu ti ha mbongi ni ho babakilaka mayela. Ha mbongi ni ho basansukuluku. Buna ko ni dina kwa beto, bonso konso ntangu bu tulwakaka ha mbongi, ni ha luzabu tufweti bâ. Bonso bisisi bia tiya bi basiri, bisisi bio bi basiri ku mbawu bita ma lema, biena tunga dimbu tia luzolo. Tala nti bamana katula nkuni zozo, tiya tufwiri kwa, kaka salana kani tima. Kani dina bambuta batungidi dimbu tia ngolo, tia songa luzolo. Bungu ti ntangu zeri baka koko, bawiri mana yunga. Ka bieko beri sisaka ha sanza, wo bakiri lunguba, wo bakiri nsangu, wo bakiri tibuku tia yaka, mbo basisa, basiri, bonso titalaka mu mbongi. Ngati nzenza yiyoka, malaka ta kwenda bwisi buyiriri wo, ayeka, bambuta ka beke titula ko, peleko bamama ka beke titula wo. Ka nguba ze wowo, nzenza yo ye wowo, mu karingileno nguba zozo ntete ka toko dia, mbazi mu pali bu kabwa tolo mbo kendi kwandi. Buna ko ni dina beto eba tabeno ha kenko dia luzolo. Kenko dia ngolo di tutadidi tabeno ha luzabu. Bu twena bisi Kongo, tamana bâ ha luzabu. Bungu ti bambuta zeto, luzabu lweri nawu mu mina mi beri fokolaka, mi beri fundumunaka mu lumbu eti tia bitatu. Bantu bena kondo mu bakula, beto bantu twena kondo mu bakula, dimbu tiatio ni dina tutama kwe yabakane. Bambuta batêle ti lumbu tia bitatu lweri lumingu lwa bawu. Kâ bonso beto batunatina bia banzizila. Tubongele tio, ka tuta vutu tia hana vumi ko. Kâ peleko tiena lumbu tiatio, ti tufweti hanaka vumi. Ngati lusansu lweto lwavutu kala diaka mu kimeni kieto. Buna bambuta banengwa tusiri nondele. Tutondele. Ya kadiri beto bakula kweto. Bambuta banengwa, bandi bongo na mbuta Milandu, ndenge awuti kolobela mbongi. Mbongi mpenza ezalaki na ntina ya makasi epai na biso. Po mbongi, lelo tokomi komona bana ya balabala. Bamosusu oyo bazotambola na balabala, bazolala na balabala, po bazangi baboti, baboti bakufi, moto ya kobokola ye aza lisusu te, ye abimi na balabala. Mais kasi bakoko na biso bango, ntango bavandaka, bamoni, bazwi mayele, balobi te, na mbongi, mwana oyo mpenza baboti bakufi, bakomema ye na mbongi. Na mbongi, bakoliesa ye, akozwa mateya, tii ntango akokola, eye mpe, omona mpe abali, asali ya ye mpe libota. Mais lelo, mbongi eza lisusu ndenge wana te, ni wana tokomi komona bana bakomi kotelengana, po toza lisusu na bambongi te. Mama abakisi lisusu, mbongi na kala okomona bolingo ezalaka. Po na moyi, bambuta babimi na bango, mais kasi bakotika biloko na mbongi. Mwa nguba, mwa masangu, mwa bilia, mwa kwanga, mwa mai. Ntango mopaya akoleka, akomi na wana, alembi na nzala. Ntango akokota na mbongi, akomona eloko ya kolia. To bambuta nani bakomi te, bamama basi bakomi déjà, bakoluka na kati ya mbongi wana mwa nguba basaleli ye, okomona mpe mopaya ali, atondi wana mpe azwi na ye lisusu nzela, ake na ye. Mbongi ezalaki ni ndenge wana. Po bambuta na biso bazalaki na elembo ya bolingo. Biso mpe na ntango oyo esengeli tozala na bolingo. Bazalaki na boyebi mpenza. Mpo ntango bavandi, balobi te, biso mpo na kosilisa mpasi, biso mpo na kokolisa bolingo, esengeli tosala ndenge nini? Ni wana basalaki mbongi. E mbongi mpenza eza na ntina ebele epai na biso bena Kongo, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Ta, yana batele ti luzolo lwa bantu kata. Bantu. Yo ni mbongi. Ni yana butele ti, wakaka nzila kata landa ya yila busi busi mu yirila ko peleko, nsatu zi mu bakila wa katala beni. Bawuri mana doka basiri sisa mamba, doka bonso ka bu lusansu munu, muntu, nzenza, kuyingana kwa ni ma beto ka baba landi, eh? Ngeta. Mu kwe kele beto, ka toko sa mora ka ko. Ni buna beri kwe banziriki. Ni hana wuta te, wulu tomboka wo wiziri, aka ni mene kuneke, lusalusu ngwiri nsangu kuna muntu wa nyakini kuna. Lusalusu kizi tomba. A peleko kuneke malongi ka mabakana kuna mama bote ye mena. Ndende ti natambula malongi mani kuna. Muntu nsamu wiziri nandi koko, ki katambula malongi. Peleko ki katambula lusalusu. Kâ nge ta kumubwana, ku ta kumuzonzela ku lusalusu ka bo lendi bela misamu kwa mbi ta kumubwanisa. Ngati yandi katatamana na bimbevo biandi. Démarrage ta mana ta nata. Ngeta. Nge ku ta zaba ku lendi mona bitembo bina yandi mu mvita kina. Kâ nge wele mutêla kwa misamu mio, milembolo, nandi ki salu. Miakaka mineti koko nge miakaka kwa ta kumutêla. E mboko nge mpe wata me kutêla nge mpe tambuli. A mbongi eyi anla kwa tiya zimbana mwinda tiena. Malanda i bu katanga. Mbizi ku mutu yibolelaka. Ngeta. Tisukia, tilimbaka ka bwe, kolo limbaka ka bwe. Kâ mutu tokola wuta tokola, miamiansoni mia muyila. Titsaka nzonzi ka ti sasaka. Ni bâ mukanda, ni ku bâ kuma ni kuma. Tala yandi wena luve, yandi kutêle mbila, yandi lendi yirika musamu aku. Kadukisa diambu ko. Ku wandi bingwa bi ngwa. Bungu batêle ti tsaka nzonzi ka ti sasaka ko. Yandi ni mutu. Ka tala têle bo yirikiri buna. Ka kwena muntu kavutule ni sa bwa kaka ko. Meno ni ntambi zani nzeka karisa ma nima. Kâ nge wele wa kwa nsamu wa mbeta, nti ntangu zakaka yandi wo ta kubwana, kazolola muntu, kazolola tinsamu tio ko. Dinga kadinga kahonda tio. Nima nsa ko ngati kese kwa vwanza. Mais nge wele kwa milongo mia yandi, ludelakane nge na yandi. Nge mpe kole sa contribuer mu destruction. Ele lumona mpe mvukula nge ni wo yiketi belaka, ni nguria lembana weka lembana. Dimba fweti dimba. Malanda na wata babula mananga. Mba ngunza ndoki zena. Mba magicien be, banganga kwa bena. Me nsayi ya tomo kumbaka. Me mpe bunganga bu nizaba nza kwa bazaba. Tindoki tio me mpe nibakula nza katomo kwe tia bakula. Tala nguria tia wuti. Meno nisungika nzika tia sungika. Ka tala ka tala nguria tiaku. Bungu bielo kwa ba tala ka bubote ako ni bubi. Bubi tala ka bumoneke nako seke bubote bwe. Meno vuka nzika vuka. Ka niana kala nsamu ko bungu bantu bazonzi. Ame ntangu zakaka mu lumputu batêle ku châtie bien, aime bien. Ntangu, wele kwa mu vinza, vinza. Tari dia wolo dia luzebi, eh? Ni zaka ta kata mwene tire ko, ka nsangu tuwaka. Ngana wukora tota tari dia wolo. Ale ndira zukumuna ka ntete. Ka bu mana ra sukula, ni ngenga dieka, ngenga. Tima tia ka bu ta mona tia tibiti, ka ntio ku tia kati bubote ni ko ka, kaswama. Kaswekele. Nge tomo dimba, tomo yula. Ngana bubi na bubi kwa bo ti bubote mpe, eh? Bubone. Wutâ ti bubote na bubi bo, kani me bubote kwa nzizi bubi me kani bongani. Ni hana bambuta batêle bo. Nwa kwa mamba, kutala ni mita yôka mu mamba. Bungu mpwina mamba yena ku, kusila ntio ya, kaka ko yinwina mamba. Akani bu nzeka sa. Ntima kwa nzeka kanga me mpasi, lemina dia mamba dina, na katula. Mio mika misino ka mita vutuku ntala ko. Bu nge na mamba makaka ko. Kanga mana bâ na niami. Na luniatu. Bomo. Tazaba kwa bubu ka AVC nguria bwa ko ya bwa. Bungu lemene buri yoka. Nitu yi kuyumini. Ka bu ta vutu bâ ko lengokele. Eka talwengeno, tabakuleno. Batata na bamama. Mu tieleka bata kutukekololo. Yendula ko mbuta. Ngeta bambuta banengwa, ni wana mfumu apesi lisusu losako ndenge bamama balobi mbongi ndenge ezalaka na bolingo ya bato. Na koyeba kovanda na bato, ni wana bambuta baza kosalela na elembo ya mbongi. Mais kasi lelo, mfumu ateyi mingi na oyo etali biso bapaya oyo bayakaka na koyaka. Lelo tozwa ndakisa ya biso na Zimba awa. Yo oza na bokono to oza na makambo ememi yo awa. To oyi losambo, mateya ya malamu elekaka kuna, nga esengelaki kosambela kuna. Kasi ntango ozokoma na mbongi awa, okomona moto ayambi yo liboso, akomi kopesa yo mateya ya mabe. Akomi kolobela makambo oyo mpenza, oyo ekosala ti yo okima, oyo ekokitisa yo. Mais yo mpe, soki ozwi makambo wana, olati yango, nakanisi ke yo mpe oza mpenza koyeba te nini ozolukaka. Po awa, ndenge tozali na Zimba awa, moto oyo aza na liloba ya suka eza nde ye moko mokambi. Ye moto aza na liloba ya suka. Ndenge balobaka, mbisi epolaka na mutu. Soki mutu epoli, wana tokoloba te mbisi wana epoli. Mais soki mutu nani epoli te, yeba ke eza nani ya malamu. Mais yo soki otelemi na makambo wana, ekomi lokola ndenge tomonaka libanga ya wolo. Lelo libanga ya wolo yo olokoti yango, soki osokoli yango te, okoyeba te ke eza libanga ya wolo. Po bolamu na ye na kitoko na ye ebombamaka na kati. Ni ndenge moko, ntango ozokoma esika, luka bolamu ya esika wana. Soki omoni yango, ti bolamu oyo nga nazoluka na esika oyo nga nayi ezali, pika pende, kota na kati ya likambo. Ata ke bazolobela yo makambo ya ndenge na ndenge, ntango mosusu bango mpe bazolobela yo makambo wana mpo na yo okima, ye moko mpe azokima te, aza wana. Bambuta banengwa. Mais yo ntango ozomona te, ah, nga mateya wana mpenza, nasepeli na yango, yaka landa mateya. Lokola ye moko mokambi alobeli yo likambo ya mabe te, abengani yo te, okoki kozonga nsima te. Bambuta banengwa, nakanisi ke ni mateya ndenge wana ekosala ti mbongi ekende liboso. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Ngeta, balongo tukomene. Ngeta. Tata ba mama nsilele. Tutondele. Bon. Meno nsamu mie mingi mina nita. Nta zaba ko kwa kweni batikila, kwa kweni manisi. Mais, vous allez remarquer, bon, ndika funa présentation, dina toko tisonga, dina tata Mbemba, Volvi, ku mukundi kwa ngani bala. Connaissance ya tata Nganga. Donc, timeni ka nzebi tata Nganga wa kunsonga. Wa kunsongela ko mpe, ka nzebi ako lumbu tina ntibi asala, asikwe na ta ku tata Nganga bwe. Parce que kuma kumosi tuba. Mutere tata Nganga, ah, ka nge bakiri nzila, zebi nzila ya mbote kuta kunsongela ko. Ni bo kwa sans même na zaba ko kasambila. Muterele wo. Tata Nganga kunterele, ah, mo nge bwe zabiri. Ngina menta mata sa zonza, ngina menta batu zonza, yo kasino katu kulu. Mentele, ah, nzebi ako me, nani wa kunsongela. Bo ka kunsongela ka na yizaka bantete. Na yizaka bantete, diambu diri ko ndandi, ndira tumu zaba situation ani. Mais je sentais personnellement, j'avais des problèmes. Samu mia banani. Samu mina, ndira zaba ko kantia samu mia. Et je sentais que y a vraiment la différence. Bantu bo bete entourage na meno. Il y avait vraiment cette différence. Ndiziri, rwe dingi luzabu ngati na zaba kanti bita sa. Ndiziri ku nda kwiza mpe. Bu nayiza, ndisa sentir que Mpeve, raha yena. Ni sa sentir que raha yena mu bwe. Wuna yiza, c'est la première église, avant na tula ku, c'est la première église. Ni sa sentir que nda sambila, mwa vibration. J'ai ressenti un peu vibration. C'est la première église. Wuna vu que ka nazaba ko, j'avais peur. Ka ndira zaba ko bunkuta bwa banani. Je me disais, ah, bantu bo bazonzaka batâka. Bangunza ye bu, bangunza ye bu, bangunza ye bu. Meno ka nzebi ako. Nzebi ako ko ku ntiri lutambi, tala kwa mbuti ko, tala kwa mbuti. Tina tia sa seke ko, nana landa nzila zakaka. Mu kwe tombe luzabu. Ndendi nzila zakaka, zi bana ba frères musulmans. Ndendi, ntariri nzila, ndongokele mina mi fweti longoka. Ntariri, ntima ame kuna ka wutambula ko. Tibika. Nziziri nzila zakaka, ntima ame kutambula ko nkeri ha makambu. Wo wetaka. Weta wa mbuta nkeri ha makambu. Donc, selon situation ndiri sa vivre, selon misamu, réalité na famille, banani nazaba. E kondo kwa zaba mpe, nzila ze ko nziele, sans que be ntimbiri, na be mweni, na be nzieti sans que nazaba. Kondo kwa zaba, lendi simba, wenda, mwendo buna mpe, peleko mpe kuta kwenda, par contre kondo kwa zaba, lendi ko wombela mpe mu buzoba. Nta banza que nzila zina zaza kulu ze nzieti, ntiri comprendre que kuma ni kuma kwa kubi, ko kwa kubaka kwa mbuti ko kwa. Fweti landa bana bantu bo be mu vérité. Nzi bakula mpe que mu nsi ya beto vérité ka ya sera, c'est presque exister ko. Ya zimbakana. Bwe nta têla bo, miamingi, mia vérité. Muntu bamutêla wo, katoka sa kwa wo. Kadinga, kazaba. Et pourtant, ya bata mutêla que vérité buyi. Kadinga kazaba, tala vérité. Mais ya bamutêlele déjà. Parfois, lendi tâ ku muntu que, exemple, que ku boulangerie mampa mayiri. Muntu wuna, wakuyula, ah, vérité tata, mais wakazebi que tous les jours mampa bayoka ku boulangerie ya maya. Mais wakatomo yula ngati vérité tata. Kanti vérité tata, dinga tata, mampa matu tiaka di. Donc, tamana nda banza, mie ko mpe batâka, mie ko balumbu tâka. Donc, miamingi mina, nda banza, ni ko kwa ni sukisina bungu. Ni tia wuti. Tondele kweto. Ngeta, bambuta banenga, bolimbisa biso. Na kati ya mateya oyo eleki awa, Mbuta Mbemba ye mpe awuti kobimisa ya ye. Na oyo ye azokutana na yango. Ye avandaka na mokonzi wanga esika moko na Mbuta Nganga, Mbuta Nsweki. Kasi mokolo wana, kaka ndenge wana, alobi na Mbuta Nganga, bango mpe bakosolola na bango te makambo ya losambo. Ah, mbuta, yo okendaka esika moko ya malamu, mais nzela moko ya malamu, mais olingi omema nga te. Mbuta Nganga mpe, ye mpe alobi ya ndenge na wana, ah, mais tokende. Amemi mbuta awa, mbuta ayakaka awa, asambeli na biso awa, abimisa mpe oyo esengelaki abimisa. Mais kasi lokola ye na bomo ntango ayakaki awa, amonaki mpenza ke awa Molimo eza, Molimo Santu eza. Mais kasi na bomo wana azongi lisusu nsima, mpo na oyo ye ayokaka na kati ya bangunza to na mangomba mosusu. Kozonga oyo azongaki nsima, mbuta aya komonana lisusu awa te. Ye ake mpe bisika mosusu, akoti mpe atamboli na ba musulmans, ayekoli mpe mwa makambo, akoti mpe banzela mpe ya ndenge na ndenge, ya komona mpe amoni, ya kosimba mpe asimbi. Mais lokola ye aye komona te ndenge na mboka na biso awa, bolamu mpenza eza, to bosolo eza lisusu ebele te, to mpo na koloba kaka te bosolo eza lisusu te. Mpo ntango mosusu moto bazolobela ye bosolo, bosolo yango wana bazolobela ye, mais kasi ye akoboya. Akoluka nani balobela ye lisusu, to balakisa ye ndenge bosolo yango ezalaka. Ni wana Apesi mwa ndakisa lokola moto azoloba na boulangerie, mapa, ntango bakotisaka yango na kati ya four, yango ebelaka. Mais moto azondima te ke mapa ebelaka na kati ya four. Mais nzokande wana ni bosolo bazoyebisa ye, ndenge bato bakomaki. Mais ye lelo, ntango amoni makambo nyonso wana, amoni te te, atako lokuta eza ebele, mais bosolo mpe ezali. Bosolo mpe ezali. Ni wana esali ke mbuta Mbemba lelo azonga lisusu, asambela na biso elongo awa. Alobi ke asuki kaka nani wana na mokuse, na kasi aza na ebele ya koyebisa biso, na mokolo mosusu mpe akosakola lisusu. Bambuta banengwa, kolimbisa biso. Totondi. Ngeta balongo, tukomane. Ngeta. Ninga batele timbongi, lokela ke lumbu lo timbongi. Mbongi tazabeno bu batungila yo. Tazabeno bu basansila yo. Tunga mbongi, zaba mpe mu sansa mbongi. Nde tunga kwa kuzeba sansa. Babansoni bo bakwiza, ba mutindu na mutindu. Ka zaba ku basansa, zaba ku basungika, zaba ku batwarisa. Ni hana batelaka bo ti, timfumu ka muntu ni muntu ako bahanaka tio. Muntu na muntu timfumu kazololo. Kaba ka timfumu ka ti bazololo. Timfumu mu tonda tio, tia toko ku zolo. Bu ti ku zololo, nge mpe tia zolo tio. Nge bo zololo tio, tia zaba ti bantu batuma, mawa na mawa maba. Bakaka mole ti kasala na mutu ko. Bakaka mole ti ka bo kani ko nge bafweti kwiza, ka nge babwala. Nge basungika. Walombo vutu sa na mutu. Nge ta dinga, ta mudingila mutu wa nkwika wo. Wewe ka boka boka bwe. Kulu mu nzila, kulu mu nkobo. Tia musunga, malu ma mole mabaka nzila mosi. Tio salu tia nge ti. Mu nge ni mutu. Nganga boka ni ti. Yandi lemba ne nge mpe lemba ne. Ka nge yirikiri mu mpila zansoni, bongele mutu sila wo mpe kwikiri, sila wo losa. Wo bweni mbuta muntu. Wakatele, wabangula, mpe misamu mia nkwamisa mpe mia kabangula. Tabwabana mpe mu nzila. Bonso ka bu katele, me bantu ni bo ni zolo bena butieleka. Bungu bomba bomba. Mabi. Sakola sakola. Asa mu yirikiri. Abu tu tina na tina. Abu bu keti tina kani buna ntete wayirika wo. Butani tina. Tina yenderele. Mitula mi. Mituri kame ngati basi tala ngati vuka kwa nivuka. Me bantu ni bo nzo bata butieleka. Mbuta muntu tele ti, hana yiza. Nitu ya kuntamuna muna ti mpeve, ha yene nitu yisebi. Kana vutu tala nsangu zinu waka mukanda mpe nani batandi ngeza nga wala kota ku mangunza. Arusi bate makundu mekuna ba burenga kwa nyambuka kwaku. Nga vutulu kwa mia mutse nkuta vutulu kumu baka. Wele dinga nguria dibundu dia sungama, dia verela. Alo bu kele dinga mpe dibundu dina mpe kele dia baka. Wele akani, nzila simbakana kala kama. Gambu, gana na mona mora kabuni ano kani vutu kala. Mbuta muntu ni kavutu kala. Ani baka tele ga? Ngeta. Ni muntu tomo sungamana bitini bia kaka. Mbuta muntu, ngati mbuta nganga ngati wa kutala ti kani nge kuku wiziri zaba sa mayela maku buku beto kuku menga ma bantu tunwako. Ngati muntu wa kutela bo ga. Nge beni kwa mona zina kala manima. Matondo mamingi. Bu keti yandi beni kwa tula kwa kazena ntondo ko. Ka muntu wa kwa mukuma kono mbuta kwa ntela musamu ka bakwe na beli, nzila andi ya mwasi vutuluka. Ka tala muntu wa mutela, wewele. Kazolo vutu kala, ka vutu tala muntu wuna, ntamba siba siba. Buna, gaga, ni basa kwa ti. Me bubu nsiri, nzila ta dinga, ku nzendi ku mbanza, nzenzi ku Pointe-Noire. Musamu wa kimpeve ta kwendela. Ka bu tata na bu ta sungamana miamiansoni, mpasi kwa. Kaka musamu ku tata mbo ka lendesa. Ni muni ka bu nzele ku Pointe-Noire musamu wa timpeve. E ka bu kani sa bwabana na kanda ko. Butu bwabana na musi kanda mu nzele ka bu ntele kani menga ka kungana na mbote ka tuzunsa na me samu timpeve ka nzizile. Wuni tekisa ku mantwala ni wa kimpeve. Ka wa kanda mpe yirika ni sa, yirika. Buna buni lendela. Buni nombo lenda kani tambulila boko. Bungu nturiri ko. Bonso bubu tusiri. Mama zebi wiziri. Wizi bakula. Lendi, lendi, lendi. Wele kuna Mputu. Bwabu vutulu kwiza. Tala ti nguria mbongi yena. Tala ti nguria kumira mina. A beto bo tusifutisa. Bwana tufweti kumu. Ka tala beto yandi ka tumbweni ko, tufwanikisa kwa nta gani. Bo meno nga wini ngali. Bonso bole tata Malanda bu lendele mu tula kuna. Ka ko tula ku mama zebi, mama zebi tiange. Ka ko tiange. Abe nsayi ku mbakosi. Fwema ka fwema. Fwema ka fwema. Ni muzolo te buti. Bo tulendela ni bo tusiri. Nge mona tati me muzini nta kwize, nge kumbwane. Tala nkwala ni sekelaka, nge pino kwiseke. Nge kwa kuta tiaka ni me nkwala kani lenda, yoko, lenda nani nani matela mani tula pele ku mfulu ni tula, ye yirika kwa ku kwenda ngati me mpena seleka diari. Mulenda na kulenda. Ka tala kani, wani vinu muka mene yane pe, ye? Buni meni bo ndendele. Kani sa bwa, kaka kubutu kundingila wakaka. Tala musambakiri dia, no ka tufwila nkabo. Bonso mama zebi tala susu aseka ni kasiri sumba, musamba sabu tusala susu aseka. Nukusa tukwe pusi. Kata ina kuni sakwa. Tiya. Ayi. Tutale nde. Ngeta. Buna, bu tumana bwana kabo. Ko bisi Kongo, ko bandombe ka ko baka nzenza ko, eh? Ngeta. Ka muntu wiziri. Bo bataka bwana mbweni. Ti tazabeno ka bo tubwana ngwala ngati nsayi mpe ya kumu baka. Bungu ka ba lundisa kwaku. Lumbu ti meno mbazi yandi. Lumbu ti yandi mbazi meno. Bunene bwa munwa, bunene bwa tibungu. Nge tala na bunzonzi. Bungu kumira mina dia tuta tangumuna. Nkaka nzeba ko tala dia tuta ma sarila. Ambe bo tala tangumuna ni mukwempe dia sarili. Mu buna bu tulendi kwe lende. A me nkamba kamba kila kwe tatomba. Kande na teresa kwa hana ngati mamba ni sa kumu bakila ku. Ngati ndonga ni sa kumu sukurila ku. Ngati, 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 lungu bele lungu muntu ka tuka musumbila ka tima kwa sa sisa kani. Pele ku duka tazu duka nzunga bele kwa sala muntu bantu yoka ko. Ko sariri ako? Sariri. Yani nsaka mbakiri ako? Bongo wo na nkama ka kweza mpe kuzikana, nkama kusinga. Ka beto ntangu zakaka bo tusa. Amunu ko tula kuna kena na nkama kuntini mugana, nzakale kwani. Tumulu vutu yika dema. A ngati yandi kwa keti kugana ka nkama, tima. Yandi ngati, tiari, nge kata monaka, tiari. Disu dia mubelo dia tiela ke. Kuna ko tula ordonnance kuba kuna meka na mbongo, ni ko suba bilongo ntini ko sakani. Na muna tina ordonnance na lala. Ntangu zakaka muna tina lala dia mbevo. Tukula sa kwa kande ku bunzonzi bwa nge bo nandi. Sa. Nsungula me wubu, tia ntete ti ntekesa talu ze. Lusambulu. Bu kuna muna ti sambila kwa kusirika bita vutu kuntala ko. Bata lande. Ku bungu meri yokele ngolo. Nusa kwa ti ado kwizi kwa mburugere kuna tiri zéro de nako. O saka siri kusisilaka zéro de nako me ndi tiri. Teba muntu kutela sa meri sambulu tiri mendo ka siku sisila seka. Donc, lusambulu lo lukutika miamia nsoni ngwala ka lumbu, enda hana. Mipata ka mio miaku ntangu zakaka mi kuluvukisa. Lendi kwe sumba ordonnance za 100 000, bilongo 100 000, nge duki 100 000 kwele sumba. Buna ka buta kala fwiri. Ka ntangu zakaka lusambulu ka lusiri nge, mwela wuketi katukaka, sikamani. Mu lusambulu ka lusiri. Ka lubindamana kandi bu ndomolo na mpata kana na tala muntu ko, kuzona na luzolo ko. Ngati ani mpata no nani muntu kata dinga wuka tuma. Lumonika kwa. Meno kwe monaka na bwa zabila hana. Tala ka nukutela nsayi ku mbwa kala kwa. Ntangu zakaka ta kutula, ni wambele sambila kaka bu tata sambu tia ntambu zinge bu turi, muntu mbele dinga ka, ya, ya, mame. Ka bidia bia bizi mu hana, kata be dio, ka muntu wa kabele tomba. Peleko congélateur biabiansoni moko binina, kani muntu wa kabele tomba. Nge dukiri tivukisi tia yandi. Luzolo lwa bantu kata bantu. Nguria salu. Mboko bo tubâ mu bitezo bio, tasalu mayela. Mfumu, mfumu kwa. Mfumu ka zibaka zole. Tala, mfumu mpe kabaka wa mbi ko. Bize mfumu kabaka longo bela wa mbi. Meto ni bana tata Sala Banzi. Kunzirikiri diambu di mfwemese, di nyongese, di nzirikiri mamingi. Meto zi bana tata Tala Ngebeni. Kunzirikiri diambu di ntele nguria nsayi. Ka babo lumbuka musuka. Mpila ni bongela tata Sala Banzi, ni bongela tata Ngebeni. Ntinsa yiba? Ka yiba ntinsa. Mwana wo tala koko ko nani mu kati dia nzo. Koko ti bonga kabonga, laba kalaba. Mwana wo kaka tumamana kwe nanti. Kena kabonga tima ko. Mpila mosi ni basansila? Katu. Wo wena koko, banda ni koko mu banzi. Mia nkabu ni koko mu tesi, ngati kabika koko. Kasungama. Mboko wo saka bunsungu bwandi. Mia nsayi ni ko mutele ngati katomo nakisa. Ka beto baka beto na beno ntangu zakaka wunso poso. Yandi kwa tase, mekita. Mongati kala sungama nti kata sila bo yandi, nti kata sila bo yandi bu. Ambe ka tuna bitezo bi mosi. Tala bitezo mosi twena, mboko mosi wa kata se bu. Ah, talanda mambu. Ka tuzaba ko tisungamanaka. Ni mimi kutumwisaka mpasi. Wena mavanga mabote na mavanga mabi ka basansilaka mpila mosi ko. Wamona basansila mpila mosi kuta bakisa wa, kuta babakisa ko. Bungu ko kusukina, mansinga no kama kuzi, baka tâ ti, mi ta sa bunsungu. Zoni kata sa bunsungu, ni meka ni salaka, ni meka ni bwana ke bo. Yandi tana dikuka ka dikuka. E yandi no kampe kuma kata ti, o yandi yaku mpe mpasi yandi bu kasalaka. Kasa ngolo ku mpe kalubuka nda kabâ na mayela. Nge tia mbakisa wolo mu salaka kazaba ka bo basalila. E nge mpe yandi mpe tia mbakisa salaka, kadikuka yandi mpe, kabaka yandi nkolo mpe ngati katantamana mpe mu kwe sari. Babole tina badila kasa. Nge se ngolo, bidiatiri bawo. Ni ko balongele, ko basansi, ko banatiri. Ni bo batumina, bwa mbongi ni bwawu. Bala beko babaminaka, bungu, mwana wo ta nona nuni, mavanga meko ma dumurtilaka kavulu songaka, mwana wuna baminaka bako babami. Katwa ko, toka kaka bamina mpe kaka, eh? Bungu vulu twa mpe ko kusila mpe kani tima. Ka mu tula misamu mu mutu, ni kalubukila na kalwengela. Musi ko tio tio, mbaka tia balongaka kwa. Bungu si kuzonzela ko. Tabwa zonza, zakala mu ndunzi zandi ke wa yindu. Buna, nsangu batama kututêla ti mfumu, mbo kasungamanaka muntu. Bu tuka muna muntu bifu bifu bina nandi bibote. Muna muntu muntu bifu bifu bina nandi bia bibi, ka biabiansoni me nta bia bwana, bungu me nze ku matu. Ni me nze kazaba ka bo nze kavutulula muna muntu muntu, ngati kisi ka. Tia batâ ti, meno na mana sa buna. Nge kuvuta nta ko ti ntia mpila. Ambe tio salu tia meno bungu koma na patakana me ba ontete batoko landa mambu. Me mfweti sa mayela mani, me nge kwiza tuna. Peleko be wunta sa bo nge mpe dingiri kuzi wa sa bo. Amo nge wuta sa ntia luvelo lwe nako. Yakaka ni beto kwesi. O yandi baka siri be pantila basa. Ta bwiri tia muna. Sasu mwana ko mbuta muntu mwana. Ngeta, bambuta banengwa, lelo eza mokolo oyo mpenza bazolobela kaka mbongi. Po mbongi elakisaka bolingo na koyeba kovanda na bato. Moto nyonso alukaka azala mokonzi. Mais kasi bato mosusu kibokonzi elingi bango te. Mpo na ya yango ozala mokonzi, luka nanu oyeba, est-ce que kimokonzi mpe elingi nga? E wana soki oyebi ke elingi yo, yo ti luka yango. Koluka yango ndenge nini? Ni koyeba kovanda na bato. Yeba ti bato oyo yo okokonza wana, bamosusu bakozala na bizaleli ya mabe, kasi ni yo moto okosala ti oteya bango mpo bizaleli na bango ebongwama. Bamosusu bakolanda banzela ya mabe, kasi ni yo moto okosala oyebisa bango, oteya bango ti banzela wana eza malamu te, eza mabe. Ni wana kibokonzi na yo ekovanda to ekokende liboso, bambuta banengwa. Kasi biso awa lelo, yo olingi kaka ozala mokonzi. Mais kasi bizaleli wana, to makambo wana, maye wana, yo ozoyeba kovanda na bato te, yeba te ekosimba te. Wana mpe bapesi biso ndakisa ndenge mbuta muntu awuti komanola oyo ye akutanaki na yango. Lokola mpe ntango akomaki na mbongi awa, ezalaki ata na moto moko te ayebisaki ete mabe ya zimba awa, ka ye moko na ye moko ake, ntango azongi, Mpenza, totondi mingi. Bato to moto esengeli azalaka ndenge wana. Osali mabe, faut omilakisa ti, ah, nga nasali mabe. Wana mabe na yo, Tata Mokeli akoyeba ndenge nini akondimela yo. Ndenge tovandaka na bana na kati ya ndako, lelo okozala na bana mibale, mokonzi azalaka mabe te. Azalaka mabe te ndenge nini? Okozala ndenge apesi ndakisa lelo na tata Salabanzi, azosala makambo ya ntina te. Mfumu to mokonzi akosilika. Ayi kovanda lisusu na tata Tada Ngebeni, azosala makambo oyo mpenza ya malamu oyo elongobani. Ye akotonda, mais bango mibale bakozala wana, ye akoboya mpe moto te. Mais ntango bakozala wana, ni ye moto akoyeba ndenge nini ya kovanda na oyo aza na makambo ya malamu te, ndenge nini akobanda koteya ye to abanda kongala ye mpo na bizaleli na ye ebongwama. Oyo aza na makambo ya malamu akoyeba mpe ndenge nini akoteya ye mpo na bolamu wana ekende liboso. Lelo oza na bana mibale na kati ya ndako. Mosusu aza mwana motinda, mosusu aza mwana motinda te. Mais kasi bango mibale, soki ozwi eloko, ozopesela bango ndenge moko. Nakanisi ke oyo aza mwana motinda, ntango mosusu akoya kosilika. Mokolo mosusu, ntango obanda kotinda ye, akokende lisusu na mbangu te. Mpo akoloba ndenge nini? Ah, nga nazotosa papa, to nazotosa mokonzi. Mais ye azotosa te. Mais kasi biso mibale, azopesela biso biloko ndenge moko. Ekosimba te. Kasi ni yo mokonzi to tata okoyeba nde nini ya kovanda na bango mibale. Oyo ozomona ti, ah, oyo mpenza bizaleli na ye eza malamu te. Mwana na kati ya ndako aza moyibi, okoyeba ndenge nini abanda kongala ye mpo na bizaleli wana esila. Mwana oyo mpenza aza mwana motinda, ye aza na moyibi te. Okoyeba mpe ndenge nini ya kotombola bizaleli wana ya malamu mpo na ekende liboso, bambuta banengwa. Ni wana ekosala ti ozala mokonzi ya malamu. Ni wana ekosala ti même na kati ya libota, libota wana evanda malamu, bambuta banengwa. Nakanisi ke na nyonso oyo bazoteya biso elakisi kaka bolingo na koyeba kovanda elongo. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Tutondele. Bon. Bantu babingi batatu, là, je sais que quelle était la raison qui a fait tout ça. Bon, la raison qui a fait tout ça, là, je vais dire, bon, tata mfumu, parfois, ça me regarde, il dit, vous savez, bantu, moi, j'ai grandi chez ma marâtre. Ma mère m'a abandonné quand j'avais 2 ans. La marâtre, là, m'a utilisé pendant 16 ans. Ma marâtre m'a utilisé pendant 16 ans. Donc, il utilisait mon étoile. Nous avons teka. Donc, wa kunkanga, wasaka bwe. Non, moi, je ne savais pas. Pendant 16 ans, de 4 ans jusqu'à ntila wo nani, je suis dans les vingtaines, je ne savais pas. Et quand je partais dans les endroits où on me disait ça, mais j'avais du mal à croire, tellement que nguri nani yandi wasa ce que kuna longoka salu, ndienda mu mama. Ako mbongo zina mpe mbongo za meno beni kwa, sans peine à ça. Donc, tellement des années, j'avais vraiment du mal à y croire. Muntu kunkurisi, tala wa mbi wabanga, wa kundia mpe nafwa. Mais pourquoi les gens en train de me dire ça ? Non, je ne peux pas croire à ça. Je ne peux pas croire à ça. Après, mu kwiza vivre, je veux maintenant vivre avec la personne. Donc, je veux maintenant me rapprocher pour vraiment savoir le cœur de la personne. Quand je vois tout, tata Mutala, nguri na beto, c'est quelqu'un qui ne fait jamais confiance à quelqu'un, premièrement. Deuxièmement, c'est quelqu'un qui est vraiment dans son coin. Il fait du bien au niveau des gens, mais ku nti a mutima bo kavutu kwe zonza. Donc bo kata sa bubote, il faut kavutu yika nzonzolo, faut bantu bawulu bazaba. Donc, ha meso ma bantu, bantu bazaba que bu bien ka sie bubi, wakwe sweka. Donc, samu ni wo wasa bobo. Wena yizaba que ma mère m'utilisait, j'ai voulu me retirer d'elle. Je suis allé vivre chez les amis. Nta kwe bâ ku bamasa, bo batâka okimi mvula na ebale. Bamweni déjà ka, nge wiziri koko. Nge ni mpe, Classe mpe ya bela, ya sekela mpe. Sans plutôt le savoir, bawu mpe, samu wawu na mpe basa profiter. Yilamane mpe buna, siri mpe profiter sans que mpe nazaba. Nte, ah, bantu bawumbweni bambote bena. Bawu nda bena. Donc, nza na arrière-pensée ko, que bawu balendi kunsa tima. So, sans plutôt le savoir mpe, bawu mpe, ils ont voulu me faire, m'emmener dans des chemins, me faire comprendre que non, zimbakana mina, bu twenda ku mundele, tasa bubu, tadiatila bubu, tubaka mbongo, tasa bu. Ah, me ntele ka bo nzira, président, tata, mbongo kani, mama mpe kena raro, kani bwenisa. Famille mpe, ya kani zaba. Ya kwenda na bawu. Mwendo, mwendo, ah, bon, tu faire comprendre, nzila ye bu, bu, bu. Bon, de base, salu tia nalongoka peinture, peintre. Salu tia nzebi, tia nalongoka. Et la couture mpe ya nzebi. Donc, j'ai traîné avec pas mal de gens qui sont forts dans ce monde. Et comme artistes, musiciens, ti yirika tenue zawu, ti yirika mamingi, ti sa mpe peinture mu clip zawu. Donc, monde yo ya bawu nditomo ya zaba. Mais avant nabangula ko, bungu bakwendela. Bu ba nawu ka bakutêla ko ko beto e bubu e bune kani. Bo kwa lukwe be nawu bakuhana bubu, lukwe yende mu camion, bu bakuhana opportunité. Sans que plutôt hasard. Après, mwa bo butaka mfumu, Nzambi a Mpungu existe que ça, la pureté compte. C'est la chose la plus, comment je peux expliquer ça ? C'est la chose la plus chère qui a jamais existé. Moi, tellement que kondo kwa zaba, mais j'avais la foi en moi. Dans tout ce qui s'est passé, j'ai toujours la foi en moi. Je me disais que moi, je ne reconnais pas avoir fait du mal à quelqu'un. Que Nzambi ka kunsongela nzila yina nifweti landa. Dans toutes les circonstances. J'ai dormi dans le canapé, j'ai dormi dehors, j'ai dormi dans les voitures. C'est ce que je me disais. Donc, condition yina yena bâ, je suis arrivé à un niveau, je sais plus qui faire confiance. Même ma mère, je peux pas la faire confiance parce que je sais pas qui faire confiance. Même mon père. Nta kwiza zaba kwe bantu, wo ni bobo, mbindukulu ni bo nayizaka bwe ntutira mbo. Nayiviluka parce que je ne savais pas dans quoi on partait, je ne savais pas j'étais avec qui. Bu ndizaba, ndiviluka. Donc, ce qui revient à dire que na makulu Nzambi kwa wena. Nzambi kwa waya, Nzambi zebi. Quand tu es pur, c'est la meilleure solution. Parce que mbuta nganga, na beko bakunzebi, beko kulu lendi basa, lendi bayula, bakunzaba depuis mu fioti, ti bunku, ti samu mieko mia mibi bakunzabi. Mbuta Mbalula, weko, mbuta Nkuka weko mpe, lendi bayula, kana samu weko bakunwila wa kubi wena yeko. Ti bata. Moi, tant que je reconnaissais, j'avais pas de problème, kana samu tumbi ko. Je priais toujours le bon Dieu, que je faisais ce qu'il y a à faire. C'est par rapport à les circonstances que j'étais en train de vivre. Décision zina zakaka zina bonga, parfois j'avais pas le choix. Donc, autant que je reconnais, aujourd'hui j'ai reconnu que dans toutes circonstances, on a toujours le choix. Ni nge zaba. Tima ka wuta tambula, tia bika. Sans force. Wo nsukisi ni batata. Matondele. Tata Banengwa abalimbisa biso. Mbuta Mbemba azoyebisa biso maye oyo ye akutanaka na yango. Oyo mpenza esali ke bomoi na ye ezala mpenza na matata ebele. Ye, mama na ye atika ye na bambula 2, azalaka nanu na bambula 2. Mwasi ya tata na ye azwi ye, akolisi ye. Kasi mwasi wana, lokola mama wana azalaki na bizaleli mabe, asaleli elembo na ye bamvula 17. Kosalela oyo asaleli elembo na ye wana, mama wana azalaki mama ya mombongo. na zando. Lokola elenge mobali mpe mwasi wana azobokola ye, azoleisa ye, azosala makambo nyonso. Ye ntango azokende, akoli, azokende kosambela bisika bazoyebisa ye ete mama oyo akolisi yo, ye asalelaka elembo na yo. Kasi mwana mobali, Mbuta Mbemba, azala kondima te. Ah, ye moto asali makambo ebele epai na ngai ya malamu. Nzokande, ezala bambongo oyo azala kopesa ye, ezalaki kaka bomengo na ye moko, lokola mama wana ayebaki kosalela elembo ya moto. Kasi mwana mobali aluki ayeba bosolo, avandi pembeni ya mama wana. Ntango ateli bizaleli ya mama wana, ye akokaba, kasi bato nyonso esengeli bayeba te ye akabe. Akolakisa bolamu na libanda, kasi na kati mabe azobomba. Azokende kobimisa yango na ndenge mosusu, na lolenge mosusu. Mbuta, ntango aye komona makambo ya ndenge wana, ye akimi baboti wana. Akimi baboti, abimi na balabala, ake kovanda na baninga. Lokola kovanda na baninga, bapesi ye esika ya kolalela. Baninga wana mpe bazalaki baninga ya mabe, ya banzela mabe. Bamemi ye mpe na banzela ya mabe wana. Ye mpe azoloba kaka te, ah, bato oyo bayambi nga bakoki kokotisa nga na makambo ya mabe te. Oyo bazoyebisa nga eza kaka bolamu, nandima kaka. Ye mpe andimi. Atamboli na bato ya ndenge na ndenge. Ezala balanga nzembo. Bino moko boyebi balanga nzembo na makambo na bango, na bisaleli na bango. Lokola ye mpe ayekolaki mosala ya peinture, ya langi. Ayekoli mosala ya kotongaka bilamba. Asali na bango elongo. Mais banzela wana, ntango akoti-koti wana, ayi komona te oyo eleki eza kaka bosolo. Bosolo, esengeli ozala na bosolo mpo na Molimo Santu ezala na kati na yo. Mais mpo na kokoma bisika wana, esengeli yo moko opona. Mbuta, ntango azongi nsima, amitali, aponi banzela mibale wana, aponi nzela moko. Ye alobi te, esengeli ngai nabongola motema, esengeli napona kaka nzela ya losambo, losambo ya solo solo. Ni oyo esali ete lelo ye avanda na biso elongo awa. Ye alobi na biso te, ye asala nani na ye moto mabe te. Mais kasi mabe oyo peut-être akoloba ni banzela oyo bamemaka ye na kozanga koyeba, to na bolingo ya ye moko te. Ye moko te moto alingaka ke akota banzela wana. Mais lelo ye alobi te ye aponi nzela ya bosolo. Bambuta banengwa, wana ni makambo oyo Mbuta Mbemba azokutana na yango, to akutanaka na yango, lelo ye azongi na nzela, alingi alanda nzela ya bolamu. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. E luwenge tifwa makutuwa. E luwenge tifwa makutuwe. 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 Tifwa makutuwa. E luwenge tifwa makutuwe. E luwenge tifwa makutuwa, e luwenge tifwa makutuwe. Alubuka tifwa makutuwa, alubuka tifwa makutuwe. E luwenge tifwa makutuwa, e luwenge tifwa makutuwe. Yindulange tifwa makutuwa, eto yinange tifwa makutuwe. E luwenge tifwa makutuwa, e luwenge tifwa makutuwe. Echa. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Ni ka twele bitini biakaka. Nzonzi tama mpe tubatikiri mu kwenda kwisu kunu bidiato kama laba kwenda. Telamana batata na bamama. Batata na bamama. Bitini ka tukwe landi. Nkuma bwishi. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tileka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Tulombele, tuyangale, tusingase zola nlemvo aku, kwe nlemvo kutukivu. Ngana vuna va motsono, ngana vuna vuna seto ngeta. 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 Echa. Mbuka muzakala batata. Mama Mbemba Mankisi yokene mu mbazi. Tata Nganga ya Nganga Badila yokene mu mbazi. Mu landa bitini bia nangunu minda. Tata Renge Bilu, kabonga tizini. E lubanzilanga mfumu bituwanani, e luzaya dio, kilumbu si kamonika mu beto. E luzaya dio, e luzaya dio, e luzaya dio, kilumbu si kamonika mu beto. ya tiokelo, bosi kamonika. E lubanzilanga Mfumu Kimbangu nani, e luzaya dio, kelo mbosi kamonika mu beto. E luzaya dio, e luzaya dio, e luzaya dio, kelo mbosi kamonika. E luzaya dio, e luzaya dio, e luzaya dio, kelo mbosi kamonika. Vava ntoto mbangi ku mazulu mbangi, Tata dieto Mpungu, Mpungu Tulendo. Yi ni ntangu tuka lomba kwa nge Mpungu, watutwarisa. Mu tuzibulila etu ka titini tiati, tizi konkotela mama Mbemba, Mbemba Mankesi. Mu bungu ni me kutarisa diandi, etuka ku tata e mama. Na bo babansoni ya kati dia kanda diawu, dia Kimbembe, dia Kawunga. Tuka tata, nganga ya nganga, badila, butalakane bu, ni kanda dia Kimbembe, dizi konkota mbongela kwa ta zimba lumbu tima, bonso buna makesa, kenka kabo. Buna mfumu, mu minda mibi na tela masambi minganga, mu bambukila moyo, etuka. Yandi watelama, watambula mpasi nsoni mpe mu bungu dia lusansu lwa Kongo, mu dibundu dia Bula Mananga Ngunza, ye mu nsintu ya Kongo, muna ntoto mia Kindamba, kuna Dakar. Buna mfumu, tata Mbemba Mankesi na nkangu, nkangu wawonsoni, tuka ta lomba mu kimbangi. Kubisi Kawunga, tata Mbemba Mankesi Moïse. Mama Luwuzi Ezekiel. Kubisi Mbembe, ma Nzeri ya Ngoma. Nzimbu Albertine. Sona Samba. Ma Ngongo Bukono. Muntu Mari. Mankesi Eli. Yawomba Simon, Ntalani Moïse, Lubindu Soli, Nganga Fedrine, Ngongo Priscilla, Naku Mbakisa Roger. Buna mfumu, ni ku tusatukane kuna Mpemba, kubisi Mafwa, Musonga etuka. Beno, mie mikeke mia kuna, lagana nzila evoluve, kwe babo bizi batambula mpeko yayi, ngatu baba ku ntemo, baba na ngolo zi banwana mvita kati dia baba basisa bena nitu, mu kanda dia mvimba, mu kimpeve na mu kinsuni. Ni diawu tuna ta lomba kwa nge Mpungu Sele tata wizi watambula yeko diadi, wabangula, wasikamisa na walendesa kwa kwele vo kutukiri vo, muna vuna vo mosi. Muna momo, ma basariri tata, de muna yaku. Ma basariri mfumu mu kutseleka balongo tata. Biri na nitu, nsumukunu kaza kondolo ko mbandu mu nzonzolo na mavanga. Ni dina tuna lomba nlemvo nsambanu mia kubalemvokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Ngeta. Ngeta. Ntoto mbangi, ku mazulu mbangi, ka yimini vovu, nlemvo, wuna sala, wuna sikila. Kwa bawu bena nitu nlemvo ntatu mia kwa balemvokela mbangi za ntoto, mbangi za zulu, 12 masumu mawu, Tata Mpungu, tuna balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi za zulu, 12 masumu mawu, Tata Mpungu, tuna balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi za zulu, 12 masumu mawu, Tata Mpungu, tuna balemvokela mu zola nlemvo aku, ngulu sieto ngeta. Ngeta. Buna tuna lomba diaka mu ntangu yini luve, babo biza, batambula mpiko yayi, ha kati dia yeto mielo mazibuka kwa bawu. Bisi Kawunga, Mbemba, Moïse. Bafolo. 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 Mu lulendo lwa Kongo, ange tata. Bafolokele. Bafolokele, bafolokele. lwa Mpungu. Bafulukidi, bafulukidi mu lulendo lwa Mpungu, ange tata. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululu mfuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululu mfuma. Nzungane, tululu mfuma. Nzungane, tululu mfuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, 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 nzungane, tululu mfuma. Nzungane, tululu mfuma. Nzungane, tululu mfuma. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tokongolo miate. Oh, tiya tokongolo miate. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tokongolo miate. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tokongolo miate. Tiya. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tokongolo miate. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya tokongolo miate. Mu malonde mu nza yayo. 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 Mindani mia mikenge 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 mu malonde mu nza yayo. Lweta mpeve, lweta mpeve, bikako ya mpeve, badinga mpeve, baniama, badinga munu balemba. Badinga na tari, badinga senga muna tari. Lwaku lweno, lwaku mpungu wa muntita wa muteri. Mbongela nkembo ni titio. Timbongela nkembo ni titio. Timbongela nkembo ni titio. Timbongela nkembo ni titio. Mena menga kati diani, ka kuna mena mitatu ku mena menga kati diani. Ka kuna mpeve zona tatu ku sala kati diani. Ka kuna ntita zona kunda. Nekala bweta mu kanze bia oko, ka kwa ni yokele. Nekala bweta mu kanze bia oko, ka ni yokele. Nekala bweta mu kanze bia oko, ka kwa ni yokele. Nekala bweta mu kanze bia oko, ka ni yokele. Badinga mwini balema. Fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose. Fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose. Fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose. Fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose. Oh, mvita za makanda katolele, oh, mvita za makanda katolele, biba bieto balutele tata. Fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose, fukama walomba kwa mbolose. Oh, mvita za mabundu zitulili. Utunungise, utunungise mu bitele. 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 Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka. Nsangu tukulombele. Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka. Nsangu tukulombele. Aye mpela bidimbu na bimangwa bi wasonga kwe bayeto. Nsangu tukulombele. Aye tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka. Nsangu tukulombele. Ingeta, tukutonda. Tukutondele mu luzolo lwaku na mulemvo aku, mo mantalo matiri ka mu beto na kati dieto, ma twena bakula, ma twena kondo bakula Mfumu. Buna meti lungila mu ndunzi kilundi e nitu, na bitini biabionsono bikoko biabia, ha ntoto ku mazulu. Lulendo na mpepe nlangu mbangu ntoto, ntoto na miongo mbenga masangu masisu matari mu kuni kalwena. Tata wutubieka diaka mvimba, bu tumini mana kwiza ku mutu na mani ma diambu ma kaneti. Na zandi mvita zi kena wenwani kansi, nzambulu lwandi na yaki yaki nandi ko nge kena bia tambulila. Bu tulendele beto ni bu tusiri, kansi dingi na ndungisa, buna buna nkono mu beto. Tuka zimbazi zi zisala kati dieto, batubakuli tukondolo bakula, matondo ke mu kesi mayangi. Mpeve Mpungu yisari mu beto, matondo ke mu kesi mayangi. Balembolo ha mpe muna bu bena Mfumu Tata babanzila mele pele ntatu pele. Banzila e tuka kuna mbanza nzinzi, ya wila Matsoua, tata Ntala ni Malela na nkangu, wakuma muna mu tambula mbuta muni sa kumuna bieka fwanisa. Buna Tata kuna yetela madia tulombela monso na wasinga na vava mbanza tandala ya tunina. Mbongela kwa ta zimbana muna tima bita tambula mbutokolo. Mbuta manu Mfumu, tambula kwa bidimbu. Tiya ta mpeve, lendela mpeve mbangu na kati diawu. Banzila kuna mbanza Mputu mpe Tata, bu tulombele e tuka. Mbongi ya yo ye kuna kumi dia mina. Tuka mama bakalweki Mfumu mbongi kena vava tandala. Ngolo za ngandu ku mutila. Buna kisi baka ngolo za mona. Baba siri kuna Tata basakumuna. Bubona babansoni kwa mama na batata, bantuta babansoni Mfumu. Babieka kwaku mu ngolo zaku. Salu kiaka vundumuka, mbevo zi baniakisa zi basarisa. Mvita zi banwana baba balunungu. Nkongo diadionsoni kesa nkenge. Buna mi kena lombela kwa nge Mfumu bena babakula mvutu. Tala batukiri malabisi leka Mfumu kwizi mona Tata, nkembo aku. Buna basakuna babieka. Muna muntu muntu mpila ka mpila boti mintana katambula menga na bange butila ka balongo mpe bafika ngona kulungise. Tuyika ngangu ngolo lulendo Tata tunanda tata salu tiaku. Kongo di mpe tukusongele Mfumu. Watana kwaku mu bitila ka bange Mfumu. Ka kuna mpeve za sumuka zi tuyala mu Kongo diko. Miaku ya bumpungu ya bungunza Tata tuke kuna tulombele ku ngamvulu setu ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Wati Tata vo mama sela nsangu tuka ku mansukulu. Banguna mu mputu Tata. Tondele. Nzina nganga na musi Mbembe, mwana Ngoma, kesa nsweki ya zimba diari, maba Amicale, mu kimbangi, vonso sula kundemi. Mesdames et messieurs, chers confrères d'église, ce que nous avons comme programme pour cette semaine, nous avons samedi. Ngati nsangu zisiri ko, ngati muntu na nsangu. Ngati nsangu zisiri ko. Ngati muntu na nsangu kaka, nsangu. Mesdames et messieurs, peut-être que parmi nous, il y a de ceux qui ont encore à dire quelques préoccupations, qui veulent bien mettre en exergue. Merci. Bon, kumansukina babangula kwa. Question yeko. Allez-y. Vous avez une question ? Allez-y, allez-y. J'essaie de... Il y a une question, maman ? Oui. Allez-y, maman. Pas haute voix, bon, c'est pas... Poser la question. Soyez libre. Et le micro ne marche plus, quoi. Allez-y, allez-y, maman. Ne vous inquiétez pas, allez-y, parlez. Ok. En ma culture, nous n'avons pas un grand lien avec les ancêtres. Nous n'avons pas ça. Mais ici, il y a beaucoup, et je voulais demander si vous pouvez m'expliquer un peu plus sur cette lien avec mon ancêtre. Parce que je n'ai pas ça. Parce que jamais je suis, quelqu'un m'a parlé ou initié. Ah oui. Nous n'avons pas les... Une culture. Réflexion sur nos ancêtres, les rôles que nos ancêtres ont sur nous-mêmes. Nous n'avons pas ça. Et un peu sur ça. Comment je peux commencer à parler avec mon ancêtre ? Ah, ok, ok. Batata na bamama, ntieno lemvo. Mama, tiyuvu tia kadiri ni tiena ti, yandi, mu lusansu lwa bawu, ka babaka kintwari, ka bamokaka na bakulu bawu ko. Donc, yandi wena yandi kazaba ka bu kalendi sa, mu bâ mu luwawanu na bakulu bandi. Tio ni tiyuvu tia kayuri mu. Matondo, tamutêle ne ka ba tumanisa, mbo tamokasana mio, hein? Matondo. Mima miamiansoni bibivu nani, amani mbo tamokasana. Ok, vous aurez les réponses à vos questions, à votre question particulièrement à la fin du culte. Vous allez voir madame. Bakwele ntangu, tusala maso. Usingane. Usingane. Ntangangane nsangu za lubundu zibele nene. Ka mfumu nsangu, dizeti, mbazi, tia bukonzo, mbazi jeudi, kabula bunzonzi, kwa kutuba. Tia mwari, samedi, bamama, tilokela tibaka neno. Chaque dernier samedi ya mois, lutangu lwa kilumbu kia mwari kia mansuka ma ngonda, tilokela tibaka neno, lombelaka mu bumama, bo ka buzabi. Mama zo mpe zina ti ka bena nawu, ka beketi ba baptiser ko mu bungunza. Mais bazololo kwa wubiza. C'est ouvert à tout le monde, wo kwa zololo mu kisa participer. Tilokela tia mama, wuke mama, wuke wa nkento. Lendi kwiza kusa kani participer mu tilokela tia wutio. Ka tia mpimpa tibaka, veillée de prière yibaka. Peleko tika na lulendela mu sukisina. Buna, bio ni bitini, bio mama. Samedi kwa tio mpe, tia mwari kwa tio, bo batazolo mu baka baptême, mu ba baptiser mu bungunza. Catéchisme ya zibukiri, mu sa accompagner bo babansoni, ba si s'engager, mu ba baptiser mu dibundu dia tikulu, mu bungunza. Buna samedi, mu 16h30, beto bansoni, ni ku twena mu landa bitini bia catéchisme. Twizakeno na mwa bloc-notes, na mwa bic, hein? Mwa wuma eti, mwa tima tieti, ni kwe bonge note. Tabeno na bio ngati archive zo, bio tubakisi ku zinzo, mu vutu kwe tanga. Buna zo ni nsangu, zibeno tu sambazi. Zina mashano mulemvo. Le 15 septembre, kilumbu tia baptême. Bobo batatisiri, batatisongele mu baka baptême. Tweno kubame le 15, ni jour ya baptême. Au plus tard le 10, tabi, mais tu lui as kota, notamment mu vwatu, surtout mu vwatu. Tala déjà commande ku tailleur, tala tissu, tala commande ku tailleur, batirikila déjà. Au plus tard le 10, faut bati kotela mu bungu ti, kubika bia, bakubika ka bio, songo ba PV, tampu nkatwarisa, ngati basa matu. Mana ni mu kati kubamane. Ku séminaire, pardon, ku catéchisme, mu tumvutu bia zonzela, buna tala mama zo ni nsangu zibeno tu mu kufi, shengu. Tutondele. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Mbuta nganga alobi te na sango ya biso awa, lobi jeudi, banzonzi bakutanaka mpo na kotala lolenge ya kolobaka na mbongi. Elobeli ya bakoko. Samedi, ezalaka kilokela ya bamama. Bamama bakutanaka na butu, basololaka ndenge bamama, ndenge bakovandela na kati ya mabota na bango, ndenge nini bakoki kotonga losambo na kati na bango. Balobelaka makambo ebele, mais kasi wana elekaka na butu, balalaka awa. Moto ni moto, même si nga na di batismo te, okoyaka. Okoyaka na yo, okovanda awa na bamama, bokosolola butu wana, balobelaka makambo ebele. Samedi wana mpe, oyo balingi bazwa batismo, baptême, bakoya koyekola à partir ya 16 heures. Bayekolaka ndenge nini biso awa zimba, ndenge nini ezalaka. Biloko, bilembo nyonso oyo bomonaka awa, bakolakisa bino to bokoyekola ntina na yango. Samedi wana ekoleka na 16 heures, ezala mbuta, ezala nengwa, po baptême ekozala na septembre, le 15. Le 15 septembre, Baoyo bapesaki bakombo na bango, bakozwa batismo na bango, kasi batenue na bango esengeli ekota dès le 10. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totoni. Ordina Pie. Nsangu. Diaka tutondele, tuyangala, tusingase nzolo ya nlemvo aku. Bu twiziri kulu ani sinzila andi, bakotele makumbi a dieto mu ntoto. Bi tubakiri ya, bi tubakiri kondolo bakula tata luzabu ni ngeye. Ka tuvutulu kutonda diaka. Vutuka tukavutuka, ndiari mosi bonso bu twiziri kulu ani sinzila hanzi. Lusakumunu bakota makumbi, tata tina tini nge beni, waturisa poloko poloko. Badiata mu ntoto mpe, tata twarisa ntambi zawu, yaki yaki. Nsambi na wuna tia tutu tula muna bifulu bieto. Tasekana bio, tavumbukana bio. Lusakumunu lwaku, lusakumunu lwaku, lusakumunu lwaku, tuke kuna tulombele kwa nga mvulusi eto. Ba bena kwenda, bena sala mpe, lusakumunu lwaku, ntanu, ntabu, lufulu kiawu ki, mu zola mulemvo aku nga mvulusi eto. Ngeta. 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 Nkasi kulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Ebu. Tia. Tuka na mukema na mukese kwa tata na mama. Tutondele. Beto tumokene bufwele wo ni mweto. Musika musa mutele ku masukina, eh? Beto tumokene bufwele wo ni mwendo saleno. Beto tumokene bufwele wo ni mwendo saleno. Beto tumokene bufwele wo ni mwendo saleno. Tata kolo na hanzi, sinza na hanzi, saleno. Beto tumokene bufwele wo ni mwendo.